Так, дьэ үтүө кэһиннэн күн доҕоттор, оонньуум көстөр дуһуохту. Так, аачы көстөр, буо-буо-буо көһүннэ да. Так, оонньуубутун лаатыннарабыт. Так, звук, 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 аудио, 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 т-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 т. Все. Так, Евгений дорообо. Афанасий дорообо. Один день тугур бу күнү? Один день тугуй? Первое место диэн да? Э, статуэт. Так, короче, дьиэл бүппүт. Эп. Дьиэни кэлин көрдөрүөҕүм. Билигин аңа обновление таххыбыт үһү. Новая обнова. Саҥам иһиллэр да так. Дугум баар дуохту. Холбаабатым да бэйэм хаҥабын. Мин массыына ханна баарый онно? Сыыһа бардым ээ. Ну да. Хэп хэп. Звук бар. А, Колян, здорово. Дьэр. Э, лагайдатаҕына туохтарын эр сразу хуруйарын лак бар буолла. Евгений билэбин. Завтра что у тебя это самое. Ватсабын такка турар манна курдары. Так. Лак баар була сразу тээрин уолтар. Тоҕо диэтэххинэ бу туох туох холбонон тур. 120 герцка баран эрэбит. Сразу алтон гына эбин ду. Та пока маннык баран көрдүм. Баар били озубутун барыппыт ним баар үчү буолбут оҕолу. Так что пускай. Чем черт не шутит диэбит курдук. Ду туох диэн буолар ду. Короче, хаҥа обнова таккыбыт, а? Блин, бастаан обновлениены хайыахпыт. Бэрэбиэккэлиэхпит. Ол обноваҕа туох буолбут? Лагай дабап быһалаахпыт да. Ол обноваҕа туох диэн хуруйбуттар. Хатым я лагайдыр буолла ди. Оннук ити обуоска мэһэйдиир быһалаах. Алтон кыныам эрэ бу. Хайна жестко харар буоллум я. Тоҕоннугуй да? Онтон буотах буолуохтаа. Обыспар тугура холбээстим ду. Может быть такое? Полный экран? Так, мана алтон кыныкка. А, Игнатьев Юра дорообо. Так, в чем проблема? А, көрү бу. Аа, сөп-сөп мантан лагайдыр, иттэн буотах. Короче, массыына барыта манна кэлээбит. Көрөнөр бу, короче, бүгүн хаҥа обновление таккыбыт. Ол обновление кэнниттэн, короче, дьоннор массыылары барытын бу манна таккар буолаабыттар. Мин массыына эмме ханнар манна буккуллаһатар. Аны массыынабын көрдүөхпүн наада. Братан, слышишь? Хана, хана, хана. Это ты мне? Да, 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 да. У тебя, Да, да, слышу. Да, у тебя Геттер как стоит? Синенький. А, что стоит? Геттер, говорю, у тебя как стоит? Перевернуто? А, синенький, да, так, сейчас. Нет, нет, нет. О, уже попал. ГТР 73 где-то. ГТР это где? Вот этот, что ли? Да, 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 вот это. Он тебя, отк... он у тебя вообще, не... там дверь, ну там открыта, нет? Вот это уже, это не ГТР перед нами. А, вот это не ГТР, да? Как я по... Боже, короче, ладно. Забей. Не, ГТР тут вообще нет. А! Вот стоит. Буда. О, ГТР бутах быт. Анны массыны ГТР. Массыны билбэппит да. Тугу этэрий ГТР диэн. Гылыс диэн этэ атырды. А, мин массыным барахан быытар. Көрү бу, короче, конец света буолла көрү Того у вас нет ключей? Они что ли? Вот ГТР. Вот это вот ГТР, запомни, братан. Это ГТР. Ну, он же стоял у меня передо мной, поэтому я же хотел, я же сел... Это не он. А. Ты сел в другую машину. Ну, то я не знаю такие машины. Машина за 200к, машина за полтора ляма. Подпутал немножко. Ты чё, у меня за полтора ляма, конечно, тоже. Мен массыынам тоҕо көстүбэт диэти дьоннорго. То у вас нет ключей дири. Атын камера турар ду. А, бардак буолбут, короче. Бу быһылаах миэним. Оччоҕуна. А, ол иһин да за 200к. Дебил, у меня на... На полтора ляма машина, ёпашмат. Ити киһини булуохха да. Көрдөрүөм эрэ массыынабы. Акаарба кытыырын көрдөрө Бараалла да итике. Бараалпыт да. Короче, бу бу дойдуттан барыахха. Көрө ити массыылар, короче, обнова кэнтэн. Оны жестко лагайдыр дии. Куһаҕан көстөр димиэхэ. Эһиэхэ чөдү көстөр эбит хата. Э, тохто. Уходим. Уносим ноги. Э, музыканы арарыкка. Уносим ноги. Ото тоҕо эһиэхэ чүөбат көстөрүм миэхэ хайдаҕара? Ха. Татар обласкабар кэдьэмэт, обласкам нагрузкаланна ду. Стример ардит ду хайыд. О, чё? Все нормально? Угу. Туун көрөххө вид темараммыт статистика. А, пропуск кадров эмиэ суох үчүгэй. Битрейт о, нормально. Ты, короче, оонньуу бэйэтэ тугу эрэ гынар быһыылаах. Үчүгэй буолуо билиим миэхэ. Главное, эһиэхэ үчүгэй көстөрбүт. Так, а, мотоцикл баар буолла диэн баара атыыга мотоцикл баара ха. Мотоцикл баар буолбут иһин ыраатта. Аҕыйах хонук буолла. А так бүгүн бүгүн таккыбыт обнова таккыбыт. Кити короче рынок им бар буолбут. БУ рынок. Ол БУ рынокка бараһыдьахпыт сеп. Ханнара баар диэтилэр Веспуччи диэн сиргэ баар диэтилэр. Тохтоор БУ рыногы хантан булабын ыйда мин. Аа, Веспуччи. Бу кэллэ быһылаах. Бу туора хаҥас знак эбит. Зино диэн. Бу быһылаах аха. Короче, ону бан көрүөхпүт. Короче, этэбин да туох таккыбыттарын. Хаҥа туох так туох таарбыттар. Оонньуу кыратык маннык турдун эрэ. Так, ханна кэнним этэй да? Ити обновым туһун. Обновом, обновом. А, бу такып. Короче, добавили рынок, эп. Находится на пляже Веспуччи диэбиттэр. Ити от эти көрдүбүт. На рынке игроки в качестве продавцов смогут арендовать лавку. Короче, лавка лыхпытнеп в аренду. И выставлять игровые предметы на продажу. Если покупатель заинтересуется товаром, предложенным игроком, он сможет подойти к лавке и перевести... Короче, лавка тылабыт. Э, в аренду ылабыт холлору биир тукка онно бараммыт эргээк кэйдэрбитин атыылыахха холлору колокольчиктары оружиены явно хуп боло туора эргэ таҥастаргын хаптаргын балык атыылыахха хэп боло холобура балыгы буһаран бараҥҥын мин диэбит курдук короче рынок рынок курдук Блин, маны көрүөхпүт. Өссө также в игре появится сайт Forbes. Короче, сотовайга Forbes диэн бар. Блин, киирин көрүөхпүт эрэ. Ол онно били Forbes диэн журнал бар бытты. Ол курдук, короче. Оны арыйаҕын. Бу сотовайга, например, ян. Онно манна сайт бар Forbes диэн. Ол сайт боллоҕуҥҥа мин ханна киирэбиний да? Манна компаһы баттыыр Forbes. Forbes диэххэ да холобура. Ото онно сайт не найден, пахай. Ото баһаҥа таккыбыт, обнова илин хайаабат быһылаах. Чэ буоллун. Не найден так не найден. Ырыттын. Эн массыынаны мурар эрэ. Өссө туох таккыбытын Короче, ити Forbes диэн журналга холобура 15 самай баай дьоннор итиннэ короче статка например биир сервербит холобура Strawberry Strawberryга хаамай баай дьоннор короче хаамай бу мин курдук миинди иһэр олорор дьоннор эстэ короче туох тууллар ол онно бараннар бээлэрин регистрациялыахтаахтар именно именно били били журналистарга бараннар Гаммам просто бар буолбаттар бээлэрин бараннар регистрациялыахтаахтар. Маннык имуществолаахпын, бачча массыалаахпын, бачча мээххиннээхпин, бачча кыһыт тутуйан кэлбитим, инник киһиргиэхтээхтэр хайыахтарын хайыахтарын наада. Оччоҕуна кинилэр Forbes-ка ол журналга баар буолаллар. Ким самый крутой, у кого больше денег, тот и появляется. Ол үө хүлбэ биэс киһибит, 20 ол хүлбэ биэс топ 25 биһэми баар буолуохпут. Кэнни кэлин, кэлин оттон дэрбүллээммит биһэми киирэр инибит. Вот. Так, өссө добавлен клуб эп. Саҥа клуб арыллыбыт, Ориентал диэн. Ориентал аатыр ориентировкада. Который закреплен за совсем недавно добавленным мафиозным синдикатом Якудз. Якудзага киириэхпит, бүгүн же киирэрбит боло. Якудзаларга киириэхтээхпит. Ол ол якудзалар короче бээлэр клубтар хуох армянскайдарга баар мексиканскайдарга холобура барыларга клубтаахтар баларга хуох ол иһин бу хаҥа клуб оҥорбуттар ону эмиэ билигин бараммыт ити туохха хаҥа ырыынакка бара сылдьаммыт бэрэбиэккэлээн баран бара сылдьыахпыт көрүөхпүт. Уонна сотовайга приложение кэлбит, можно следовать код выполнения контрактов буолбут, уже ким билэр, ким контракт оҥорорун хатаан билэр ки холобура контрактаргы гын, туохтаргын оҥорон баран холобура ол сотовайгыттан там бирбеккэлиэххэ урут эбэһээт офискар баран билэҕин холобура отслеживайдыгын 85 бырыһыан туолбут 35 бырыһыан туолбут диэн билигин сотовайтан хайыгыт бу ынырыы үчүгэй бу миэхэ холобура хаама үчүгэй тоҕо диэтэххэ миэхэ бэйэм бизнестаахпын это туохтаахпын офистаахпын иннигинэн миэхэ как раз самый бу ынырык туһалаах үчүгэй бу. Онтон дальше теперь с помощью ключа от машины можно найти ее на карте. Ол аата мин массыынам холобура массыынам күлүүһүн оҥотторон бааммын кимиэхэ эрэ биэрдэхпинэ холобура ол киһи ол киһиэхэ уларсык биэрдэхпинэ кини отслеживайдыыр. Чэ бу наадата суох улахан туох буотах. Автосалоҥҥа добавили автодюкс диэн итини көрүөхпүт. Хаҥа массыына кэлбит короче. Маслкар курдук диэбиттэрэ. Ото бэһэ көрүөхпүн наада тоҕо диэтэххэ маслкардары билээччин. Маслкар диэн били маннык туохтар да холобура билем бум бум русского тестаах массыына баа буолла оннук курдук. Для МС добавил провести тест на наркотики и алкоголь. Дьэ бу куһаҕан наркоман алканаап им буоллаххына бу бөхтөр тутан уже тесты буолбуттар. Ол аата ол тесткэр холобура алкоголь, наркотик баа буола хаайа киллэрээхтэрин деп зачем бу маны оҥорбуттарын баар сатаан өйдөөппүн. Тоҕо диэтэххинэ бандаһа дьоно бары наркоманнар тоҕо диэтэххэ бу закааһыр эбэһээт эбэһээт наркотик хаайыктааххын онтугата уохатаммаккын. Ол иһин оччо бу закаайын кэнниттэн уонна наркотигын ыйы быһар дии сылдьар. Так что вот алкоголь чэссе буоллун даҕаны өйдүөххэ гаман бу наркотигы бааркымыттар куһаан баа. Оччо мафия сылдьыбатах турдук. Бөхтөр оттон билин хаалыахтарын эп уже барыларын хоруйан без причины тохтото тохтотоллор дьаабылыахтарын эп. Так что это плохо. А, аны туран өссө биир чубаки бит. В чате пишет номер таксиста, который принял вызов. Который принял номер который принял вызов диэн ол аата эн таксиҥ ырдаххына эн если эн бэйэниҥ ырбыт буоллаххына холобура бэйэн таксигар эрийдин уонна уонна таксин номера бу чатка били били бэйэтэ таххан кэлэр хаама үчүгэй диэн ол тахсан кэлэр үчүгэй диэн холобура эн зоннааҥҥын ыйытыаххын эбээн төһө ыраахтан кэлэҕиний төһөннөн кэлэҕиний манан турабын иин диэтиэххин эп а то урут мин холобура гынан баран Ыҥырбыт киһи кэнэ эмиэ таххара эбит оллор чөй баа этэ дьигини хуоппарга тоҕо диэтэххинэ хайыһардаах алааччыларыын кидайдаах иһэллэриин били бээбит хаста да таксилыы дьыыппыт ти ончуга хаабыккын энтэн барааллар ону холбура эриэн үөҕүккүн иин буола чу бараалаан туох куһаҕан киһитээҕин иин диэбит курдук. Так что ону суоппар бээт э вызовтаабыт киһи бээтэр эрийэн хэп. Та эрийдэҕинэ гамма уже туга таххар бу ыппарата номера. Кэти хаалын эмиэ үчүгэй. Нормальный будет үчүгэй. Механикам добавили отдельную функцию для зарядки электрокаров. А, механиктарга. Били механиктар хаамай хаамай чумулар ол аата хаамай хаамай кыра били хамнастаах үлэһиттэргэ для зарядки электрокаров. Электрокар диэн баар биһиэхэ. Ол аата тугуй электрокардар бааллар что ли билбэппин. Уонна бөхтөргө сигнальная ракетница оҥорбуттар, короче, фиптарга, бөхтөргө, шрифтарга, короче, сигнальная ракетница оҥорбуттар, масканы больше нельзя сорвать с человека в нокауте диэбиттэр. При срыве маски сотрудниками силовых структур есть 50 шансов порвать ее. Мотосалоны теперь имеют одинаковый список товаров, добавили велосипеды и квадроциклы диэбиттэр. Уонна магазин одежды добавили мотошлемы. Уже блин шлемнаах буолбуттар. Тоҕо диэтэххэ матыгыллар мотордаата оҥорбуттара. Блин хабыр саҥа матыгыл бэйэтэ баар буолбута балтараалыы мөлүөннээх туох сыаналардаах. Оннуктар оҥорбуттар. Уонна фиксы и правки туһунан эттэххэ исправлен баг, когда наркозависимость снималась не сразу диэбиттэр. Уонна это Махта. 18К. Алло, Колян. Без мях биир хокойпыт. Красавчик! Спасибо! Махта! За донат! Бар, да олорон 5 мэ 5 такой. 18 к болды да? Умунньууппут тоҕо үһүлэй? Не буолуохтаах. Лайк! Лайк кеми баттаан иһин уолта харсуох. Так, дальше капчаниякка. При создании... А, при создании персонажа он больше не, не ворочается. Ты тут не ворочается один туй. Туй ворочается один блян. Диктоватылы. Теперь при просмотре фейерверка у игроков будет подниматься настроение. Гаман диэбиттэр гынан баран мин фейерверк бонньуга уруккаттан ньуундаҕына баапса хаһан да көрө иликпин фейерверк. Ону маарын табаарыспыт тыйпытым ханна эрэ баар диэбиттэрэ фейерверк ханна баара биллибэт мин хаһан да көрө иликпин. Ото биһи бириэмэбит атын баар киэһэ ыыталлара буолуо. Хотя мин наоборот сарсыарда туруонньотохпун кинигэ түүн бу наоборот фейерверк буолуохтаахпын. Чэ буоллун. Доработки с форума. В автосалонах пишет количество мест в машине, бу маны өйдөөппүн. Достижение ветеран войны это и на то. Теперь во время использования жареной рыбы можно ходить. Балкын сиси хаамыккын сөп. Ол улахан туудо хаябат туран диһирэххэ тухтаҕай ол. Бүттэ, онно энник. Чолата билигин көрөр хаам үчүгэй диэн ырыынакпытын көрөбүт. Саҥа массыынаны көрүөхпүт, бараммыт. Уонна тугу көрөбүтүй диэтибити? Хаҥа кулууп арыллыбытын ну баран бэрбиэккиппит бастаан рыноктаах ылыахха. Онто массыына хайыппыт уонна уонна бу мин массыынам туга хуох ыдьар. Бу номера хуох ыдьар. Ол номера хуох ыдьарын номера хуох ыдьарын биһи хайыахпытын наада. Номер ылыныахпытын наада кырдьык даҕаны. Блин, бөхтөр отойун да Ону балаһынньабын быһаарыахтара интикэлэрин бээ-бээ-бээлээх дьоннор интикэлэр. Мээнэ дьоннор буолбатах, алдьархайдаах дьоннор. Понимаете, о чем я, да? Вы опять, вы... Бу үлэһиттэр. Стройка үлэ бэйэтэ мусор контрагын толорооччулар. Мин эмиэ бүгүн икки контракпын оҥоруохтаатым бүгүн киэһэ. Ону бу стримныыбын диэммин оҥорботум. Хайдах гыныахпыный? Астын хасырда оҥорор инибин, утуйан туран иили түүн. Хасырда оҥорор инибин. Билигин билигин онлайн балтараа тыһыынча дии. Өлбөх баа киһи баар буолар оннукка. Мэһэй мэһэй барыта били барыта негатив буолар. Онто хасыр турдахпына кинилэргэ түүн буолар. Инньэ гынан киһи аҕыйах буолар. Да почти суох да буолар. Так. Очоҕуна Forbes диэтибит, рынок баар буолбут диэтибит, туох диэтибит, онно хаҥа массыына, шлемнары баар кымта, матыһыкыллар чабааллар этэ уонна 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 бүттэ диэтибит да. Обнова. Та элбэх паан оҥорбуттар дьигинэ, а то уже умнастым. Хабы тоҕус стречканнан айыннырый. Здорово, парни. Амин, и прямо. Здорово, чё, как дела? Нормально все? Нормально, да. Давай скинемся, вы мне подарите мотик, я вам эту машину. Камри? Да, да, Че, Камри. блядь, стоите нахуй на дороге, охуели что ли? Круто. Блядь. Че вы тут делаете? Чё, опять арестован? Доктор, өлөрөм эрэ Э, Массыына олума, массыына на олума, дороге блин. стоите. Поехали. Где эти пизди... Доктора, блин? Автоматтаахпын уолаттар манна. Хай массыынам хата буолла? Управлением Э, дьэ, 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 дьэ. Камрю. Становись, говорю, выходи из машины, убивать будем Кена. Давай, давай. Как раз. У! Сейчас ментам позвоним. Отсосал, да? Стреляйся. Чё сказал? Стреляйся. Сейчас ментам позвоню. Өлөрөн. Лайк, Уолтер. А ровно, а ровно киһини өлөрөр тахпына ровно хит киһит бэйэтэ киирэн кэллэ. Автоматы хуохчаннар ок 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 ок. А ровно под горячую руку. Ха-ха. Э, бу батыга дьарбыт, бу киһим өлөр да. Эй, иди сюда! Пиздарик! Иди сюда, остановись, выйди, выйди! Выйди с машины! Э, выйди с машины! Молодой человек! Бу зеленый зону вот надеюсь, халлаан көх. С машины вышли. Акаарыла. А там Давай выйди с машины. Выходи давай. Давай, выходи. Педик. Выходи, выходи. Угу. Во. Угу. Ханныга бәттүртүбүнү биир этэ да? Тута, ысыакка. Барымары каары. Туран, туран! Давай. Ну, ну-ка выйди с машины. Выйди с машины. Давай, один на один, без автомата, давай. Давай, выйди, выйди, выйди. А чё ты сразу на автомат берешься? Давай, выйди, выйди тогда. Лараканчик. Ну, козлина, держись у меня. Бам! Масыта жана алыр бит олар бу киһи. Масыятна жыта хаддарыгына хам тутаайыккынаада хантара. Ботуруунун бүтээригин бараҕын. Бу киһи масыятын хаддаға жытыакка хеп болуйда. Ол жеме хайдаһы тиэннэр. Ханна бараалла? Ханна бараалла? Ханна куттар эстим? Бу турар да? Аһо, хати буотах. Ханна бүтэ этиги? Э, ну так же неинтересно. А вы... Оһдьар, оһдьар. Во! А, так, вот, таҕыс, таҕыс. Мэ! Hadi пистолетлик канады. Маннык айнан иһэн тыылыр курдук. Hadi Влад стрим курулар анды. Туоххунан кэлэр, сен киэҥҥинэн. Сен киэҥ баас тохтотор ини массыына. Меним бетонном тиийбэт тухайдахты быһыла. Да, бо, баң! Э, паҕай бэйэм көттүм бытты. Да, да, тохтотолун массыына. М? Ой, никто даҕаны төкүнүйэ бэтинэ албатта массыына. Баң! Бо! укулаабат иин ити. Ыйааһын улахан дии. Луша сен ким мына дьыбаккабын. Хаһан эрэ тохтуура буолуо иһин биир. Ой, блин да иннир, көрү ты массета. Ой, манта тарабит оллар, ёлки-маталки. Тохтоон уолтар. Бу киһини өлөрдөхпүнэ биирдэ уоскуйуом хардары. Бang! Блин! Авариялаалар иин хааллар эбит уоллар кыдьыктаҕына. Хардары гына түмнэстэрин курдук токуйдухха наада. Түмнэстаалыыр наада кини оччоҕуна эмискэ баң! Блин, баарсы тугу баа дии. Хата түмнэстиэххэ үһүй. Ээ, түмнэриэххэ үһүй бу масыаны. Һэ киһитин ылла көрү. Э, мин ким выдержит? Кими бу? Мин ырым истээдилбитте. Автоматым патроны бүттэ. Э, блин. Ёрке жатта. Аа. Э, мин манна саам бөтө. Хакалар дьаллар бутты башты, уолтара дьаллар. Айы öyle ne bu? А төһө олохтоох хааллын? 2 3 tabii. Аа. Yok, bu turun быратын ди. Хакалар болду кедиктен. Токтор, токтор, Киирэн баран хараады. Токтор, токтор, оттон мин ким дора баспат ди. Блин, каяра, короче, туохтары отменяй да, хаңаттан кая. Бу хаңа обнова кенттен каддары бу бу, короче. Аа. Ну я башта кара алла. Бу поздороваться диэн турар. Массыынам дьоллоох бүтэр. Но... Ата били... Бил тугу билэрин туохха киирээн били. Бил таҥас маҕаһыыныгар. Аа, эйиинэн көрөн көрөбүт. Аа, сеп сеп тохтор билин. Ата мен ким башта кара алла ди. Хайдах туолбат ди. Тугу да гымматта. Э, жа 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 жа. О, кайна, Юрий Юрий Якут. Бандыбы киити бу кыммыттыта. Ити Якут тени кантын букини бликиме питеде булат. Ханнык. Отон кимере били булат бар бутты. Аа, мен Элерден кеми билем. Стас. Стаа биланда. Ата кинлер организация багында. Дуор дииллэр. Онто бу Бандеров диэн эмиэ онно бааргын да, кинилэргэ бааргын да? Хайаларын сыппын ааспыкка, били ааспыт стриҥҥэ эмиэ ким эрэ сыытын. Мен мен мен. Yok, бөхтөргө киирээбитим, дии иһи саарым. Манна манна стримҥэ сахалар бэйэ-бэйэлэрин диэбиттэр. Манна ыстыыбээтэ. Ким биирэлэр доххо биирдэр наада диэм ыстыыбээтэ. Рынок көрө барыахтаахпын бу билигин. Сөп сөп сөп. Били хаҥа туу диэм. А, бастаһа дьаатта. Бараһынньахха. А, массынаатын уллара эһэриннэр чаан туту. Олордоҕун да. А, явный бу. Олорон олор. Так, эһи туохха баарга ты туохха тэй? Ким диэҥҥэ бар? Тиийдик марина Ким таар марина. Ол мэл олорон. О, эти бак. Айка айка. А, кирэр, кирэр. О, бу хаддар бу бут, короче, после обновы. Бүгүн бүгүнү быһа туору бу бут. Сөп сөп сөп. Сахалыы Да, или туохха киириэххэ наада. Дискордка бааргыт да? Бу манна а дискордка бааргыт да манна бу онньуга сахалыы манна кэстэрбит дьигинэ туоҕа. Единое слово русское, ол иһин били баарна айахтарын. Ким ким диэни ким диэни Дискордка, дискордка Булат туора туохтаахпын диэбитэ. Ол онно киириэххэ хэп тухайдах тубулу. Короче, билигин билигин Влад кэриэһэ эрэ дискордка. Этиэм. Ана тохта кэтэһин эрэ. Мин дискордум хайдыра иһиллибэт. Лэбиччэ тэрилэһэ бутин ыархан. Ол иһин даҕаны туот наглай киһитэ диибит. Хотуг буолбатыгар дьарбытты. Алло, алло, алло. А, Влад, эн билги били дискордун ким диэн этэй да? Дискорд бу? А? Владон Декабонна, Владон Декабонна. О, ото били туора били канал оҥордум диэн эппэтаан да. Ыарахан стрим, да. Ыарахан. Махтал! Спасибо за донат! Ыттын приглашение. Ыттын да? Бу бу уол тыргы ыты Ити Бандеров Дон уонна Юрий Якут бар. А. Манна эрилэһэ эрилэһэ тыгыйдьабыт. Оннукон баара ол кинилэри эмиэ туохха иһдьаллар эбитэ. Туох оҥоро сылдьаллар эбит. Туох дииллэри? Контент оҥоро сылдьаллар. Контент. А, тарали. Эми киирэринер уолтар. Сөп сөп. Оччо биддери короче. Били контракта бут сонор деп. Билэбин билэбин. Хо хо эйигин эппэппин булат. Манна уол тагы тэбин. Бу массыына кинилгэ үчүгэйдик көстөрүн курдук. Понимаешь? Сөп сөп сөп. А уолтар атын массыына киирагин. Кто там сидит? А, все нормально уже, да? А, машина нормально выглядит? Да, нормально. Ты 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 Угу. Дискорд канал. Сервис. Сейчас. А, туох Влад? Ыттым дебен ссылка на чат. А. Да вот, блин, блин, ссылка ты МХП Блин, блин, нонур пөгүрүем тохтуоххара манна кыратык. Рын таабытыгар сойдун. Туох таабытыгар диэн? Аа, А, сойдум, сойдум, а. Ото онон биллим. Хай бу хадда хадда диэн ал. Икки күн Так, доктор, анда уступить тихо. Владислав Амон Юс Карловский разговорные. Карловский ден тохтар тохтар. Онто мен мен кадыы табыны да. Влад. Влад. Кот. Да, Влад. А, от мин мин Уолтерга хите хайагынам ди. Били копировать тергынам ди. Били Уеха, ютубкар. Чаткар. А, бу бу де. А, ман тойун антакар. А, сеп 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 сеп. Угу. Доктор, блин, кайымыры. Мен өстөйттüm. Маныта. Ага, хитник Так, блин, Уолтер, тоқтары. Онырпы, ап. Аха, манны киирәрин Уонна уонна разговорный гадиҥҥэ булуккут зохан якут тем бар булуанна. Хорошо. А так, Дискордум хаттер тупиган. Доктор, мин хаддак тохта. А, кимде киирелик битти пока что. Пока кимде киирелик. Сабагын үлли жаны ме? Үлли жаны. Пока мыш не хотят был платить. А уолаттар бэкка токкуйдаабыттар, ыралаахтар игин диэбиттэр. Вы, вы молодцы, парни, диэн театр. Контент. Бастан тухтахин, автоматтахин хаярыгын бут. Аа. Успедан хаябат бут. Биир ыныкпыт канан барды. Тохта мин меткабын туруруом эрэ. Короче, показываем это, новую обнову. Дьиэбэр бар хадьяхпыт, дьиэбин көрөөрүн. Ой, кэм биһиэнэ. Бэйэм даҕаны хаатыр инник уоппарбын, встречканнан иин айыллым. Хатаммат. О, хат, билбэппин оттон кинилэргэ ыттым даҕаны киирэ иликтэр да Влад. О, пока киректе, ол барат эми. Мин бу чааппын ааҕарды биримэх мух. Чаат бэйэтэ хуруйбуттар им быһылаахтаҕына. А в GTA вы давно, да? Кстати. Нормально. Только с другого сервера приехали, да? Типа? 6 лет в Штатах. А. Ладно, давай сходим, посмотрим, что да как. Здорово, братан! Здорово, что ты орешь? Все же нормально. А, у меня микрофон. Да, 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 кстати, да, да. Не, это, короче, это рынок. Кстати, у меня микрофон слишком большой, да? Ну, как будто кричишь. Да. Давай-ка я чувствительность, короче, немножко убавлю. Хорошо. Нар круги не киллеры. А где наоборот прибавить? Да, некоторые вообще тихо говорят. Что, что, что? Прибавить, прибавить, как? А, я не знаю, у меня всегда что-то громко, всегда жалуются, что я слишком... Ну или у меня голос такой. С микрофоном. Музыкальный, музыкальный голос, заметно. Ну, ну, музыкальный голос, походу. Так, хатакана вот да. Ханнавари? Аудио, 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 громкость музыки, усиление диалога. Кыра это мне. Ханнавари, будет-то. А, голосовой чат букалля. Бу кып-кыра турар десем, маш, минем, дигине. А так нормально, да? Да, более-менее. Более-менее, да? А, ну она и так у меня вообще на 25% где-то так стояла. О, смотрите на мое лицо. Что за безобразие? Где мои очки? У тебя... Ты в очках? А, нет. Нет, вот-вот, отдел. Ну, давай сходим. А, а вот видите, как-то на Арбат уже похоже, да? О. Кия. А это что, типа машины продают или что? Там внутри что-то... Да-да, внутри давай зайдем, там, может, продам колокольчик или вот, вот, например, вот, вот такие места можно купить. Шорты модника, 5000, кепка да, а, манны да? А, номера можно купить. Ух, цены-то такие. Кстати, мне номера бы. Кстати, у меня же это... Блин, надо сходить. Если что, вот эти по 10 тысяч номера, это, блядь, синие, блядь. Что я хотел? По 10 тысяч это синие, да? М? По 10 тысяч это синие, да. Ну, 15, 15, то 777 это обычно. А, ясно, ясно. Так, короче, он тынча ағыс үйті ал это ЖДО. Джулстан ДО. 15 тынча Пи 777 дем бар. Повтори, Го. пожалуйста, не услышал. За 10к семерку тебе дашь? Повтори, пожалуйста, еще раз, у меня долбоебы в За дискорде. 10 семерки отдашь? 10к забирай. Так, короче, қара тубuk я. Yok bari tuğda tıklavat. Ha, manныга тыглалар бит. Еще бар бит, а? Типа люди свои вещи продают. Да, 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 твои вещи продают. Это можно арендовать, короче, лавку и продавать свои старые шмотки. А, отлично. Не, вообще нормально же. Олимпийка, футболка, шорты беговые, рубашка, шорты длинные. Че бабит? Где на как держ меня? Кимоно с принтами, этот как... Конечно, маннык таңастары өссө маннык ааттарынан эрэ бабака көстөрө бит оллур шү бабулу бит. Матка костолевик Бет да. Маска модника, манна модник, колбара көстүбэттер. Удочку за 1500 можно удочка лыкка хэпэте, бли кибер. Лосось балык киргер. Рынок кателикин, да? Влад? А, дебитин, да? Маска лошади диэн гыраган. А с лопатой что там копает-то? Ну, там черви можно копать. И на колокольчике этот, где... Ну, короче, на задание тоже надо. Можешь взять. 150 это нормальная цена. Юровато. Колокольчики, в принципе. Чтобы нет. Колокольчики. Это типа ты продаешь, да, колокольчики? Это типа я продаю колокольчики. А, ну я тоже продаю, как бы это. Купи, купи у меня удочку. Купи удочку, продаю удочку. За полтора. Рынок, рынок, куда Да. Конкурентно галана. Угу. Доктор, мен чаппын ағыған бәрі. Ото бу жонно тоқтырды оқты. Сколько аренда палатки стоит? Броня, броня лық қайба бітті. Броня алыр. 300? А на сколько? Слушайте, ребята, а броники тут можно продавать? Это получается, да? Не знаю. Да? Если можно, то это нормально же. Ха, эти Тут доктор не болды. Поменялись. Механ алар хемми көңілленмеді болды. Броник. А? А, брониктер атылы болды. А то бу маскалар ең тыылар где-то. Здесь что, я ни одну сумку Пиджак себе. Аттарынан болар куханы бит, а так? Мин номер көрөргүнөм. Көрөк карты болганы. Ата шо бар эне бит дигене. Мин туот тылык бэбе кол бура. Эй, баллончиктер 25 долларга атылыр дина. Сүз сүз чөдөн готат да. Билмагыңга булат. Берем баллончик. Сүүс чурдан иин булааччык баандаһар таххына. Колокольчиктары, блин, күүсэттэ оннуга тыыллар эбит. Бахай, мин үс сүүс кэлиэн биллэрии хаайбытым даҕаны, өлүн да ким да эрийбэт эбит. А? Кент, а чё ты пустой стоишь? А мы, мы поставку, поставку товара ждем. А, поставку ждет. А что за товары будут? А вот когда придет, так сказать... Слышишь, а это, это получается, можно так вот Ясно. сутками стоять и другим челам на место выступать. Ну, я тебе говорю, мы держим точку. Сейчас приедет товар. Да, этот, жилеты есть? Я не знаю. Очки Wi-Fi, бандана, обычная бандана, обычная бандана. Па-па-па. Так, миэхэ туох да. Номер 127 диэн баар, край. 127 не плачьте. Мин номер көрүөхпүн сэттэ үс диэн баар. Мин массыына хадах номер бэт буолуо. 15 тыһыынча маттем баран три семерки ылыахха наада буолуо да? Эти Камри бар. 600 или обычный номер ылабын да, гаман. А где тут номера Все-таки Кепка Даймонд интересует дешево, она очень. 2К. Он за перчик спасибо. Жалеешь, лавку купил? Это что каску красную успел. Так, чара туохпун ааҕыам мин чааппын. А кепка Даймонд тебя интересует? Так, дьэ. Звук бар, ну то то масика ба бол диэн баара баар дии Forbes ити топ 25. Оттон арыллыбат этэ дии. Сайтта ссылката арыллыбат этэ. Баар Диворбе арба якудза хайатын дорообо соҕото сылдьаҕын да диэбит. Соҕото сылдьыаппыт үс буола сылдьыбыт. Сафаригын арыйдаххына сразу таҕыста дии Forbes 25. А, раз таҕыста да. Forbes Сафарибын. Сафарибын арыйыам эрэ. Оп. О, ханна баарый? Forbes, Forbes. Forbes. Тахха бар манна суп. Вкладка Вкладка Э, вкладка, бэлэм вкладка баар буолуо дьиктаҕына. Э, баар эбит дьаа бу. Аа, сөп сөп, мин хуриха тыылларым Forbes. Э, бу жесткайдар эбит. Хан эн аатыҥ бар, иккис место. Владон Якут диэн. Көрү хастайытын да, бастыҥ место турар ки 71 мөлүйүөннээх. 71 аҥаар мөлүйүөннээх. Иккис миэстэ 68 мөлүйүөннээх. Бу дьиэлэрин импортынан бытты. Том Биченгереттен ян бары бит армянскай мафия быттым бу киини билэр этим. Төрдүс миэстэлээх. Уонна билбэт дьоннорум. А, уон аҕыс эрэ баар дии. Ситэри регистрацияламакка дьаллар эбит. Көрү бу уон ахсыс дии. Сүүс эттен тыһыынчалаах киһи. Тыһыынча тыһыынча үс түөт. А мин Форбска таххар эппин билигин. Итан Форбска бар бар барабыт да. 25-ке бар буолабыт. Хайабакка дьаллар эбит. Регистрацияламакка. Ага. Да, парни, погнали, давай, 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 погнали на этот, на Weasel News. Короче, сейчас я буду в Форбсе. Там, оказывается, есть места. Заре, зарегаемся. Давай, пойдем. Форбс киирэн били. Баар сахалар бааллар бу, ол били били туох-туохтарым бу. Билиэттэрэ бу. Зохан Якут диэн. Онон хааска түһэрэ. Уонна туохпутугар ханна баар да массыына кидиктаҕына. Движуха нормально. Нет, нет, айкадык, ая, хүннүм, түннүм тонна. Все, ладно, Э, тоқта мин. Сафар Кальян рядом, ага, Вот клуб, зона, да? клуб, клуб, да, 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 заходите. Сахалар, здорово, народ, поддержите стримеры, лайк, стримеры лайками. Дорообо, кирилин дорообо, олтар бекер кудаутыр, лахтар игин дейт. Дорообо, туох, туох движ бүгүн стримҥа. Бүгүн стримҥа элбэх, короче, по, по ходу дела. Бандер. Не-не, он зашел, оказывается. Этот. Он меня выкинул. Ага, синхрон. Так, сейчас меточку поставлю. Так, видел ньюс, буквально вот эти птёс. Саамай, короче, хаам элбэх туохтаах киһи. Саамай уон ахсыс миэстэҕэ баар 16 тыһыынча, 7 хас эрэ тыһыынчалаах киһи Форбска баар эбит. Ол иһин билигин билиригэ дамакка дьаллар. Ол иһин билиригэ данаахим. Мээнэҕэ. Оттон кырыхана ба. Төһө баар иэхэ состояние? А, ну там тем, есть же места все равно. Давай, да, сейчас пока. Мгм, мгм. Все, давай. День добрый, Здра- чем могу помочь? Здравствуйте. День добрый, чем могу помочь? Я хочу это зарегаться в Forbes. Ты к кому обращаешься? Но видел ню. Ну, повернись. У тебя сзади, сзади стоит. А, молодой где, человек. где? Блин. Смотри, ситуация такая. У нас сейчас этим Ага. занимается пока только гендиректор, но его сейчас, Ага. к сожалению, нет в штате. Вот. А, поэтому мало людей, да? Поэтому пока, типа, ну, пока невозможно будет тебя занести в этот список. Только он. Ясно. А как засчитывает вот это состояние вообще? Это наликом или Да, твоя наличка и твое имущество полностью считается. имущество А, и а без имущества можно, нет? Нет. а в Без органи- имущества, ну, если- с организацией же тоже считает же, да? Деньги. Блин, не знаю, честно. Если честно, не знаете, да. Да, день Только добрый. если ты глава организации, скорее всего. Хотя не факт. Нет, в День смысле, добрый. ну, организация это имеется в виду Аркадиусе и так далее. Здравствуйте, мы хотим в Forbes вписаться, у нас очень много денег, дайте нам список. Генерального директора нет, говорят. Да, А ген- чё, ген- гендиректор делает? Да, только он может, гендиректор может. вписывать. А где Вписывать. он тогда сейчас? И когда он будет, Вот- блядь? ты насколько Ах, ты, где, где? Да, это, поехали ко мне домой, сейчас покажу. А, да-да-да. Квартирочка! Ты за сколько его купил? За 325, по-моему. 300, 300, 307 или что-то там. Ну, где-то так. А, Ну и, ну его еще надо это обустраивать еще надо. Я-то не, его не обустраивал как-то. Как-то так. а. Ой, Ну да, такое это... Такое я часто видел. Уже привык все. Атын тугара хахлар организация индем бар да онда. Вот, оттон им биги бэбит бу оттон мин короче оҥоруохпун баҕарабын оннук хэп олору бэйэм организациябын оннук гыныахпын баҕарабын хэп оны Ити били армянский индем бар диэти. Оннук курдук. А, Русская индем бар. вот, вот, вот такого нету, потому что это там нужны много денег, вообще много надо. Ну, в общем, чтобы такое сделать, это их особняк где-то стоит 30 миллионов, например. Откуда у нас 30 миллионов это будет, понимаешь? Ну, потихо, потихо можно же как-нибудь. Нет, не, Накопить. Нет, там еще нужно сделать ссылку и так далее. Короче, там вообще дохуя делов. Короче, жестко надо с познаниями быть. А так вообще никак. Давайте, короче, заходим на... Сначала заходим. Ого, нормальный, а нормальный подъезд оказывается. Ну. Даже если килеля и не Ни разу. Во, я кире дибутум. Это манна баса кылыһан ыркап болу жиһигер жепт. Так, хүббе бэс квартира, ол ата үһүс үһүт этээс булуктах. Үһүт этээскэ такканара? Во. Бу кэл. Бу баар эбит. Бу сүүрбэ бэһис диэн. Блин, анар емер иһиттэн Ото киммит? Доктор? Бандер ханна Бандер ханна бар? Доктор, биликке тэһиэххэ. Лиф хатана ребята. Именно рыбака тоже. Таһдьа тахсалдым я алҕаска. Чээрэ, тохтоо блин, блин, иһирдьэ кирман арыйым ырааммыт. Парковочный. Опа. Акары. Открыть дверь диэхтээхпин Меню квартиры. Открыть. Во. Все, открыл, киирин эрэ. Во, бу бар. Ой, Жестко да. Айка киир аҕа Ону манна оҥостуохпут наада. Короче, бу манна хоя хуа би хостаах бота итиннэ бу элбэх туох баата баар хос баата баар. Манан кухня болор где-то маннык крутой ба крутой ба кухня кыным. Онон онон заллаах кыным. Это типа телевизор иин утталыам хайы мин диэбит курдук. Онтон бу манна короче бу аҥаара зал кыны курдук кынабын, бу аҥаарын короче барнай курдук кынабын. Короче, мощный ба кухня оҥоруом. Хайда эрэ тугары токуйдан оҥоруом. Онтон бу холура манан дальше киириннэр манна утуйар хос буолар холобура. Бу хос манна заебись пачоккой ба оруну ура Уонна короче манна эмиэ истиэнэлээйим кынабын этэн ол хытаарын көргө телевизорины яһыхпына бу истиэнэ тигэрим бу бутары бу мана индиэби курдук быһылаах Это телевизор көргө дии. Но уонна бу бу хоһу бу хоһу туох гыныахха бу маны баас туох гыныах баарабын. Һэ дьигинэ бу бу да зал буолун эп эп гынан баран маны туох джакузи хайайха мать мар мэ диэбит курдук спокойно ванна расслаблянская им буоларын курдук. Короче, киһи хынньанарын курдук баар. Кальян э бэһэп барыта баар буолуо. Аажо. Ото мин ону били биһүрэҕим тиийбэккэ дьарыным. Хаддар дьиэтэ улахан баалиин. Уонна то бу манна туалет уонна ванна буһуйдь. Онтон Бу манна? Ыннара квартирам хит тухтаабыта. Слетайдаалбыта, ол кэнтин өстү квартирбытым онтука мен слетайдаалбыта. Атаан төлөөбөккөбүн. Ото умнаҥа эһэбин. Ол иһин билигин баас уже били каждый день төлүүһү Уруккулара били бии нэдиэлэ кэнниттэн хаайаччыбын, ону сыыһа куйдур эппит. Оны бии күн хүтэ аллын даҕаны иһин холобура умнээстин даҕаны точнее бүттэ хаалааллар. Бу конечно зааны үһүм арыллар эбит олор үчү бабулу бит манна. Бу бүтүннүк арыллыбата буолу а? Бу маны Арыллыбат да вообще. Вот да. Тугары манна арыллар, хабыллар ең кыркыналлар эбит олор үчү бабулу маннык арыйыккын сәп, онтон хабыыккын сәп иин диэкут. Ата люстралар энчөй урукку квартирам а уота күүһүннүрүк мөлтөҕөтө бу үчүгэй баadi. Өссө манна бу манна ремоннукка хэп. Өссө кстати. Ото уонну тыһынча ремонт бар, оннук кыннакма. Урукку квартирам көппүтэ. Эти эти Евгений итер. А, хити тугунан баттыгын. Ын ын букон баттыгын. Урукку квартираттар сен сен үшүй Ын букон атта. Омуктуын. Бат в смысле баттам олор ын букон онон аныгы яҕан. Ити бандерге тебин. Иһиттэ да? Во-во-во, хинниги я. Манныкына. Жестко бары ыйаҕай тураллар. Ата хим биир хини билиэххин наада били маны бу бу мантан ыйытааргына уни инде курдук или били дьоннорго көрсөххүнэ эбэһээт туһалыыр ман я у вас у вас спрашиваю индиргер оһовой бу Хай Гидра! Истиэнэтэ быдан үсүө. Хай Гидра диэбит. Аа, истиэнэтэ. Ото бу гынан баран бу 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 потолугу хайдах эрэ бу туй бу. Сиэмэн турар диили хайдахт. Оннук оҥорбатахтар баһаах. Билимсе Киһи тухтаан көрүөм эрэ билигин. Быт хайдары туора от тусту били били туох курдук ти. Били туора үөһэттүтэ туох этэ? То ли цемент, то ли кирпич кирпичный курдук ти это. Избискен Вася курдук. Оннук курдук. Черновой. Билигин оҥорон көрүөм эрэ, билигин оҥорон көрүөм эрэ ремонт диэннэ. Ээ, оҥоһуллар эбит быһыылаах. Тохтоо эрэ маннык, үөһэ өттүлэрэ маннык көрүөм эрэ. Хайдах гыммыт киһи да? Таа, хайдах-хайдах ремонт ылбыт киһи? Маннык баар эбит, маннык баар эбит. Лампаларын... Ага, ман мин көрдөхпүнэ эмиэ даҕаны бу бу хос киэнэ именно барыта ман маннык эрэ курдук дии көрдөхпүнэ. Кыһыллаах гынабын дуу, или хайдах гынабын дуу? Так так так. Манныктар эрэ да. Мм. Мастримҥэ көрөн ыраатта. Бу бу үһүс вариант үчүгэй соҕус эбит уонна бу иилин аабыры бүтэһик э бордук быһылаах дии. Маны оҥорон көрүөм эрэ. Дьара э оҥоһулунна дии көрүй. Э хуох хымятым подъездка кап. Хааллах оҥоһулунна дии подъездка кап. Во! Кап-кара буоллут да. Уолтаар, ханна баагыты? Дьоннорбун таарта эстим дии театр. Уолту! Дьары, дьары, тохто, тохто, тохто. А, дьэ киириҥ эрэ. Башы чуоккай буолла дии. Квартираттан тахамараабыт. Кто? А, а, тохто, тохто, блин, арыйым эрэ. Ду. Кто такие? Ааҕас турар. Эй, ты кто? Ты кто такой? Ты откуда? Бу? Оҥо туох буолла дии? Ээ, уох им биир атак туга Да. Да, ити туох хоос буолла хэп? Шикардос буолуп бытта. Чыкырдос буолбут гынан баран көр бу бу патологум хим биир бу эбитти. Батта. Короче, бэйэтэ маннык дизайнна эбит потолога. А так? Э, мин саҥам иһиллибэт да. Эһиэхэ иһиллэр да мин саҥам? Иһиллэр да? А стримҥа хаҥараҕын, бие хаҥарбакка. А, сейчас. Так, олата, олата, туох диэн барда. Ханна баары тугун микрофон. Уолтар блин, кэлиэм мин. Дьаары иһиллэр буолла да? Иһиллэр баһаам. А, во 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 дьэ. А, бу хит тугу этэбин, бу бу потологум хим биирди. Буолла диэбит да. Гынан баран, гынан баран хап-хара дьиэ буолла, маннык буоллун, хин кыратык туох оҕус, үчүгэй оҕус буолла дии. Көрө бу. Бааннаҕын иһин хаһан оҥороҕун? Ото бааннабын иһин хассын иһин дьарыгырбыт киһи нормально оттон хүрэх хүрэх тэбиэх күрэх бэлэс наада. Ото мин стримҥэ хайаары гыммытым, ону иһин миир бу дьоннорум көрө олороруннараны ону хайдах эрэ О, хайна бу бу хос иһин чуба бу көрө бу. Көбүөр чуба. Ну, көбүөр иһин оһуобай. Киһи атаҕын устан эрэ. Блин, хаддар дьиэбин оҥостук мардым. Хаччы миин баар дигини 500 тыһыынча бар. Аа, дьиэбин оҥостук наада эбит. Ха бу ламинат өтөрдө. Бу ламинат аа. Аймактарым кэлэ хайбыттар эти. Эти ламинаты. Басқа. Диэбит курдук. Зато эти биир хоспо баҕар аҕыйах кэмҥэ перекантовайся гыныахпыт диэбиттэрэ. А то уоллары үөрэххэ киирэр эти. Уоллара, ой, кыракый уоллара, ону ол биһиэхэ биир сыл олордорум буолуоттан зато вот бу өрүмүөмөр көмөлөстүлэр. Мантан кыһын хылга этин тиийим мунчаҕына. Э, явный буллар. Хылга этин, убаһа этин, энде отон, то, ынах да этин тиийэм, хайыам. Оттоотун да баран. От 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 оттуу дьыбытым тылы маннык дьыл баппын буолтар. Бу манна үлэ бэҕэтэ ынырык элбэх. Бэм бу бизнес тайм буолан онтукабын халайа сылдьабын. Я кальян уруйбут. Киирэн таҕыстым квартира, давай сейчас сделаем. Түһү этин хиэбэккин баккыһын. Ыыппаттара буолуо. Хуо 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 этэбин де. Хуо там дигинэ хуо дигинэ ыты хуохтаахтар оны ити ити этэбин де ити ити кыт кыт уолларын үөрэххэ киирдэҕинэ бу бэйэбэр олордуохтаахпын оччоҕуна хайыахтара буолла оччоҕуна оччоҕо ыыталлар бу киниэхэ ыыталлар ону мин эмиэ сиибин буолла Оннук диэ. Надо быть надо быть хитрым. Тактика. Чэ бардыбыт. Диэни көрдүүппүт. Ханна барар? Блин, блин, саҥа массыына көрүөхпүт. Ити Дюкс диэни хайан көрүөхпүт эрэ тестируйдан көрүөххэ бара. Хаҥа массыына ылбытында. Э, хуох хуох ити ити Дюк диэн туох баар эбит. Короче, обноваа кэлбит. Ону бирибиккэлээр гынабыт. Аа, сөп сөп. Эй, гаражпын көрдөрүөм эрэ уолтар кидиктааны. Көрөн эрэ уол гарааһын. Урукку квартирам кэннэ кып-кыра кийди. Бу. Баң, хадай. Нормальный гараж. Көрүө муостата ин, килбэчиэн түһэн хайаан иэн. Икки массыына батар, на два гаражных мест. Блин, например, блин, например, манныкынабын. Авто дибин. Сен киммин холору маннаҕалааһабын. Хап, кынаһабын. Э, эвакуируеттим. Бу. Сразу. Каны куркуддерге алдым. Тахаддерге такпына dedi. Аа! Таккый доко. Сен киним кая астыттым. Тата мана хаддаркын аллар это, мана туары мана тактикалаахтар это. Аальтыгыт тахайыллар это или контрол. Дема сына ман ноңотто хеджем бура. Ай, ёка! Пока. А? Мен тоқтар бу тохтуом эрэ бу Мин тоҕо атын сикэ барыам эрэ Анта Карла диэҥҥэ. Диктант тоҕо уолтарыттан туох олоробун ити. Мусор хомуйа Хай, братан диэбит Слава Петров. Эк, уол, Адыраава. Көр бу уол Вася туохха хайтарааллым. Тоҕо таккыбап буолааллы бу. Э киирэ массыынаба. Пахайна массыынам иһигэр тимирдим на. Бак. Терминатор. О, хата. Уу, дьэ. Так, в общем, инник диэби курдук. Бу манна иккис массыына манан турар буолар. На два гаражных местаҕын мин көрдөхпүнэ түөрт массыына да батыах курдук диэбит да. Да, конечно, үс массыыналыахпын сөп. Икки массыынам, короче, наараттыба баа буолар. Тоҕо диэтэххинэ гаражтаахпын. Уоннуттан хайыахпын наада. Үһүс массыына били үһүс массыына тохтуохпун сөп. Үһүс массыына тохтуохпун сөп диэххэ О, бу. Олоппоспун ууллара сытыйан. Били парковочный уонна бу ноутбуктаахпын, стримнарбын бу манан көрөбүн бу. Эһэри көрүөххүт да, мин эмиэ көрөбүн. Маннык диэбит курдук. Вот. Так, сен кинин манна турдун, ча, манна турдун. Бутаккар хири маннык. Э, хуох. Хата хавны маны мантык бутта. Каш бутакка хавны. Ох. Пахай! Өлөр акка бардым быһылаах манна. Боложа. Абе, фиеста хаамы сылдьар. Түүн уола фиеста диэбиттэр. Атыгычык. Кроссовкаҥ гламурнай эбэт эбит. Күөх игин диэбит Слава. Гаражкар олор диэтилэр, а? Ээ, бу оонньуубар. Эйигин буотар. А? Эйигин да. Эттилэр а? Ото көрүү. Ман туох диэбиттэр дии. Туох диэбиттэр көрүү. Тохтара. Бу бу бу. Гараж. А, Юрий хатаан киирбэккэ ылдьаан да? Тахта, Юра. Хайыахпыт, мин такка. А? А? Көстүбэккэ датын. Көстүбэ. Гаражка кыайан киирбэтим. Тахта, блин, таккыам гаражтан. Э, бу кэллэ. А, выйти диэҥҥэ иени баттаа диэбиттэр быттыга дьикти. А, өйдөөтүм, өйдөөтүм. Понятно. Дьэ, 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 дьэ. Уу, таккар күннэ эппин. Хак уолтар. Хан уолтар руккайдар кибитте. Жарык баатыды. Тата мен эме кырдык жарыктырам тохтоннор. Физические упражнения. Отжиматься. Ай, когда у а и Болбакка. Ыарахан. Гаражка олор диэтилэр, гаражка кибет. Пьеса здорово, уса барбыт. Армия отдыхает. Армия отдыхает, конечно. Я бардыбыт. Армия отдыхает диэбит. Эвандер. Тебе пахлах. А, а за рулем олорон да? Блин, холбаһым, холбаһым тохтор, хэрет, холбу. Мин кэпсэтиэхпит эрэ женигин. Дьара киирэр ким за рулем олорор? Короче, туохха барыахпыт. Бастаан бу манна чугастыы туох баар дии. Эконом... Эконом туох баар. Эконом туох дииллэрий? Эконом маҕаһыын баар. Били массыына киэнэ. Ону били Дюкс диэн хаҥа массыына бэрибиэккэлээр гынабыт. Автосалон эконом дии. Автосалон эконом аха, любойга. Онно баара буолуо. Ты бастаан онно барыахха. Дюкс диэн массыына. Ону бэрибиэккэлээн көрөм. Дьара. Камера тыытан көрөр. Ну, Дьара, попробуй. Во! Ну чё, как, нормально? Ну... Ой, Баран сэриилэһэн игин дьон кырбаан бөхтөрү матигынаттаан как-то трасс теллен дьээрэ диэбиттэр. Тохто. Эрилэйэхпит даҕаны тохтоон тохтоон туох туота көрүллүө. Хата бааннамматах киийо кааска мин эрилэһэрибин хайы киирабытыммыт. Бугалли упала. Э, а, карба. Да-да-да-да. Умулларан Угу. Олох барата диге эбит дьэ. Дээрэ? Дюкс темасыны көрүөхпүн надо. А то просто биребиэккэлээн көрөбүн. Туох масыты. Бу кэллэ, Дюкс те. Төдөн 2002 э, пока дешманская туй бу Дюкс машина что ли бу? Разве это машина? Баң. Баң. Чэбирбиэккэлээн көрүөххэ Так. А так интэриэһинэй эбит аа чэпчэки чэпчэки гынаалаах диэтэххинэ. Маслкар иһит иһит истэҥ иһит иһиттиҥ да? О, маннык урут маннык массыыларга олороммун астынан бээ буолааччыбын ээ. А, блин уол. Мөлүйүөннээр массыыларын сылдьар. Энньэгинэ маннык массыылар иин тематика. Э, тохтом ачыкыбын хулу эрэ. Хараҥардан көрдөрөр бу кичикта. Тохтор маныкын ыккара. Очки, очки. Хайа, очкигын лый ноко. Очкилаах иин. Буо, бырдаан биэрэр оччоҕуна. Дьа, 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 дьа. Угу. О, урумманың массыыларына төһөрө астына астынабын. Э, маннык массыынынан ыытар буоллаххына, Ну, дьаабылыыр уолаттара прохождение кэлэн утуйан хааларбатта диэн. Дьулустаан, когда прохождение? Ну, ото прохождение этэбин баха хасырды ол түн төкөл. Өскөтүн маннык массыына дьэ булаххытын уолтар маннык ырыалар истиэхтааххыт. Блин, хоббаан иһитиннэриэм эрэ. Онно бааннаабаттар ырыаҕа. Онон долгуйуман, потому что ол ырыа туох туохтаах диэби. Короче, запрещенный буолбатах уже бу манныктар истээт көрүнэр истинэ. О, бурду ырыалар буолуохтаахтар. Көр бу массыыналар ровно ди көрү. Дии маннык дьа. Э, тоқтар, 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 кеттік тағы. Үс 11. Баҕай, баҕай. Или ордук. Не ырыалар истиэхтээххит. Өйдөөтүгүт да? Чокка массыына эбит да? Рак күлүбэчиин түүн алдьархайдаах массыына эбит дьигинэ по идее. По идее. Көрү бу. Көрүҥэ ин чүй дьигинэ. Классика жанра диэбит курдук. Чэ. Оой массыына эбит. Так. Уолтарбыт. Хана бу? Ну что, ребята, а где-то погнали, да? За приключениями. Сейчас он подойдет. Ясно, хорошо, хорошо, подождем. А, Владимир Дораба, у нас сыната заранее купить надо. Не-не-не, химбире рабат эти. Тёдөн иккерден чола. Камри будан ордук пää буолла дии. Это и рядом не стоял буолла. Бу Бу балтараа мөлүөннэх как-никак. Ити Тёдөн 2 тыһыынча ду балтараа мөлүөн холобура. Тёдөн 2 тыһыынча доллардаах массыына ордук буолду, балтараа мөлүөннээх балтараа мөлүөн доллардаах массыына ордук буолду. Окуд. Бу. Баң, баң. А, кстати, бандер, номер еще мне надо купить. Что надо купить? Номер, номер. А, надо, надо, надо. Да, да, на машине, короче. Сейчас мы куда едем? Ну, сначала, короче, номер купим. А, в банкомат я заеду. Деньги возьму, потом, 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 потом на авторынке давай три семерки. Она же красиво будет смотреться за 15 тысяч. А так номера обычные стоят где-то 500 долларов всего лишь. Или 1000 долларов, не помню. А, Ну там по мелочи, но у меня, я-то при деньгах, поэтому три семерки там все равно не выпадет. Там по случайности. Номера обязательно, да? Покупать надо. Номера... Или по- Нет, по не желанию? обязательно. Нет, но если менты, короче, остановят, то могут оштрафовать на 15 тысяч долларов. О, Лучше я номера куплю за эти, ну, за эту сумму. Ну, говорят, опасно. Если, конечно, поймают. Если не поймают, то нормально. Ай-йо-хо-хо-хо! Ай, ложи, еден. Кана? Это гелик, да? Или что? Нет. Что это? Что это было? И надо сходить в Аркадиус, и там, короче, я патроны себе возьму. Кстати, броник пынкатаевка. Да? Ап. О, машина он китидендер. Ребята, кто подкинет 6к? Тебе что надо? Я хочу машинку себе купить. Ну купи, кто мешает? Иди работай. а мы- Дайте денег кто-нибудь. Давайте я вам шубу какую-нибудь свою скину. Что скинешь? У меня бабок. Шубу? Шубу Витя, скину. надо... Витям ханна барый. Витя, надо... Шубу он хочет. Тяжко да. А когда к нам он, Что, шубу скинешь, говорит? Да. Тяжко он да Могу брючки отдать или это... Шматину свою сверху. Горын баралы деген. Вот она на мне, типа. Пиджак вот этот стоит в магазине 5 рубасов и штаны 5 рубасов. Пойдем, отойдем. Или здесь будешь? Выкинуть-то. То, Да давай прям здесь. Это когда к нет, то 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 Тяжко он бап пагай, когда к нам был перевезли аптечку пагай. А, мен банда ди. Ох, отбой, отбой. Отбой, отбой, ребята. Каябат эппин. Так чё? Мен мафия хотел было победить стяжку репин. А, не-не-не. Не, это, ну это шуба плохого качества. Оказывается. А, я это, я не в это, сейчас, сейчас, минутку. А, это туға ведь, короче, туғым хатаммат, туғым это. А, мафия хадер ботақпын. Кстати, мафия керек тақпын, блин, якудза. Якудза бар хадерпын надо. Мафия кит бакет те. Онно хайырлары тугун Онно, онно, короче, Бізі хаға хаджағын, разборкаларға хаджақын хэп, қайығын, контрабанда тиегін. Там много чего. Гынан баран эн о хитити бил туқтар билеген да, дым инденнері ойню бара былларын билек надо. А, ох по. А. Сайталар дебиттер. Иди, иди, мигру сайт. А, этен өредін, а. Сақалыһыңарда банда эти сақалары тыгастака, аха, хақалыһың орох тақын. Короче, бу. Баша бу серверга туох барыта тугунан буолуохтаах. Ролевой буолла дии. Ол иһин бля бэһээт паралям буолуохтаах. Шубаны рэкетиһистибит. Но Я каһаатыр биитабын эме хааллара эспин туохта. Чар Юра олор. Аптечка киһи. Шуба темалыыстык третья. Юра кэлэн хаята. Бэргэһэ устаһыстыбыт иин диэби курдук да. Аптечка лабытта баран А, не-не-не-не, давай сходим это. Билчэптики хана туоллахпыт. Э, бил балыга киирэтиэхпит балыга. Онно 190 хайыыллар, эмтииллэр. Аптечкан 305. Хаччыгын бараама. Ити эмиэ туох. Или просто оонньутан такаан онто иккистээн киирдэххинэ олоҕун элбэҕэлэр. Да ол эһиги киирэҕит да мин туохпар организациябар просто так оччо били туохкуттан а оччо билин кэлээринэр чугаһаарынар тохтор Биһи онора кэтэһээдьибит диир. Угу, подходите, короче. Доктор, маны кынабыт меню организации. Уон түөрт, уон түөрдөн биир. Уон түөрдөн биир. Пригласить. А, ты не можешь зайти. Бандер. Ты должен проживать 5 лет в штате. А где тут смотрят? А, если по С, то ты нажимаешь F10 и, короче, там, короче, есть меню персонажа. Уровень. Персонаж. Сейчас, Юрий, я тебя, короче, сейчас, сейчас я приглашу. Типа у меня четвертый уровень, это год что ли считается? 4 года живу что ли? Да, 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 да. Понял, понял. О, Юра, все, да? А давай зайдем, короче, Юра. Бу бар, мин ту организация. Томанны уолтар бааллар да гырман бээлere организациялананнар бар буттара. Бу манна, короче, Это, короче, били, били онлайнга бары ин тухтар гейин кай тухтук кайып, короче, онлайн олор гын ин көргөр унды удобный. Холбура, ымбу кону аттары холбура. Это били ам битти. А, никте. Аха, холбура оккёхуңдаах боллаҕына эн холбура туохха сылдьаҕын диэн, онлайнга сылдьаҕын ин диэн. Уонна маннык уруйуохха эрэ. Даже чатка эн холбура атын сиргэ сылдьаҕыммыт холбура. Зонну эрэ хатаабаккаҕын маннык гынаҕын холбура. В организации хайдах эрэ этэ, фам диэн тохтор билин бербеккеле бере. Бэм да билбэт Бу диэн туду. Ох, хамыятым. Фам эбит оччоҕуна. Фам. Я бу кэллэ. Итинник һитте астабыт холбура. Итини бастаан хуреге холбура ити ити чаткар черточка уонна фам диэн хуруйаан холбура. Ити тугунан көрөр бу бу маннык холбура билин билин стримге көрөр. Фам. Эй, бу тоҕулахан булаалла. Ити инник гына хуруйаан холбура. Оччоҕуна ханна да сылдьар киһин иһин биир короче бараа аҕаллар холобура. Организация холобура уонча киһи хатаан киириэн сөп. Онтон эмиэ элбэтиллэр, сүүрбэ иин буолар, 30 иин буолар. А, никте. Бо-бо-бо-бо инник. Инник иин холобура зоннаабаккаҕын эрэ маннык короче элбэх буоллаххына холобура Жестко удобный хаһан баар хинник сэлэһээдьиэххин сөп. Диэбиккит. Тохто мин ыскылааппар бар сылдьыам эрэ. Но Баанда курдук буолабыт, короче. А, так, стяжканы пока угаһабит. Тэп. Уя автоматта берекка. Бири. Биир броник берекка. Аптечканы биири дьайдьахха. Так, массыына күлүүһэ. О, контрабандам тоҕо элбэҕэй Маны батарыахха наада эбит. Организация киир охсон. Юра мэрэ? А бу картабыт бу манна көрөммүт, короче былааннарбытын оҥоробут. Кими кырбыыбытый, хайыыбытый, эти ханан барабытый, ханан хайыккабый. Короче былааннарбытын оҥостобут. Аты ити кыыл точкалар аты итин ити диэккиннэн иин дьоннору көмүттүлүөххэ хэпин диэбит курдук. Токуй токуй Планы, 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 понимаешь? Так. Принимай дара обмен. Это на первое время. Тоқта, блин, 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 батурун береміз. Батурунну ылыктар маны. Үч биһон тоқтара. Ол үч биһон батурунну берейік. Ага. Иттэн кэбиһэр, иттэн кэбиһэр уже. Онно хайдах этэй? Биир икки Тохтор, тохтор. Эмтэн, эмтэн, аха. Анна хиилэ барааргындыгыт. Билбэппин Стас. Оте үллээн бүттүн да. Номер 333 надо. Вот ол... Эйигин көрөн үөрэнэр эбит уктаргай. Угу. А так, а так дигинэ, дигинэ инник гынаан хэп холура дигинэ биир икки диигин гынан баран, но ити дискордун уруохпут. Короче, мин хасын, короче, тугун уруам. Хаса сырдатын дискорд канал, ол онно сэлиһиэх канал. Онно уже сахалыы кэстер битер үшө буолуо. Аа, сөп сөп. Быдан үшө болар банда. Онон уолтар хахалар баа буоллаххытын эмиэ стра бири туока киирээрин, биһи организация киирээт, Оччоҕуна маннык туохтугут? Маннык биир иккинэн кистээдэххинэ атын дьон көстүө кыттаххын оттубутум ин. Куох көстөр наоборот. Онтугата куһаан. Бөхтөр тохтуохтар. Холобура, биир икки дииммит, например, мин лабын хэп билигин. Өтөр? Бу маннык напа эһуок. Көстүбэт диэт. Көстүбэт диэт. А так били туох буолааччык дии. Көхсүлэригэр бар буолаалааччык дии. Оннук бота эбит так. Били көхсүлэригэр уттаһытыр буоллар. Баарулар пыттара була. Или халыҥ таҥастаайым буоллахпытына. Диэн быһалах. Эн туох массыылааххыный холобура? Ити Пикадор. Пикадор да? Аа. Аха сасырда били бар буолаҕын да? Бар буолама. А если что мусорга эн сотойгын эмиэ биэрэн кэбитэрим миэхэ сотойун номера. Ага. Так, маныкынабыт контракт Түс Өссө биддетэрэ? Түс Төрт тоҕус уон тоҕус Э, акаарыман хуруйа дьабыт. 374, 49, 19. Юрий. Маннык гынык. Это Юра диэххэ Это Юр, Юрай буолбакка Юрай Фейбер диэст. Юрий Эйин Юрий. Кызылын атын бу. Кэллэ. Ду ду диктовкалыыбын ду хинник сохраняйдыр этэ урут сохраняйдааччыта суох дии атана. А если что здесь диктовкалыам. Э, тоҕо диктовкалыахпын? Чатка хуруйуохха хэттүү туппес. Таген хурунан эран да? Уруна дьэр быһылах. Аны уолун телефона iPhone иин быһылах быттык. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Номергын алла аллараа хуруй. Олата хайдах? Еще 900 надо для полного для полного счастья. Буолбут, ээ сөп, ол иһин стрим көрөһөтөбүн, Коля һуох бүттүм оонньоон диэбит. Стрим көрөһөтө бүтэн ааһа Влад үлэлии хаалла, мин бүттүм сарсын үлэлии барыахтаахпын. Ага, хорошо. Хай бу киһибит хай хурна дьаан диэтэ? Так. А вот так ебать. Мин этот уонна туох баартай? Ту икки сахтыр сирим да. Так. А кай хорунун да? Хоруннум аха. Дьэ, тахыаххара. Парковкаатахтарыны уол. Хе-хе, уол көлүһүн да сыһыарах кыа диэн аабыта. Здорово, бро. Айой, өрдө кэлэстим. Такие. Yürü ханна барам. Бар, бар. Буддяхма, буддяхма миэстэ кэннигэр бар. Иннигэр олорор буддяхнара. Эн хүддэйин хүддүбүт киһи үчүгэй буолуо. Сотым подписчиком. Сотым подписчик. Ай, сүүс буоллубут да. Красавчики. Дьээрэ. Дьэбэт сүүс буоллубут. Оһуобай онон ити. Здорово, девушки, вас куда-то подкинуть? Нет, нет, нет. Поехали, поехали. Кальян Поехали. покурим, отдохнем. Нет, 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 нет. Мы квартиру купили Перед такой новую. машиной-то. Крутую квартиру купили. Может, может, отмоем. Подскажете, как, кто, куда, Как что вам мой цвет поставить. волос? Понравился? Что, что, что? Цвет волос. Цвет волос, ну да, но А, хороший. красиво. Ну, у меня-то волос нету, я же лысый. Ну-ка, выйдите, давайте поздороваемся хотя бы. О, А у меня цвет волос нормальный, да? Да, шикарно. Натуральный, да? Так, так. Так, так, так. Так, а как этот? Когда ты морал? Приятно. Взаимно. Рит. Да, мы это, в Штаты приехали с Якутии. Может, знаете, Алмазный край. Откуда? Приятно. Взаимно. С Якутии, с Якутии приехали. А хуй тут тело красиво говорить можно, а парней нет, блядь, что за... Очень приятно. Да. А вы сами-то а давно в штате, да? Ты че дерешься? Мы из другого штата прилетели. А, понятно, понятно. Ну ладно, парни, давай, погнали. У нас тут делов-то много. Пока-пока. Ладно, девчонки, пока. Я спереди. Давай, пока-пока. Увидимся. Удачного дня. Опять его канал. Он всегда назад сяду. Хе-хе-хе, хо-хо-хо. Так, Сарсын сарсырдаха игри. а? Сарсын сарсырдаха игри. Хасын да. А, А, мен сорбун уруктаакпын, онно көмөлөһүннэриэм этэ Юраны. Организацияра бар киһи Организацияра бар киһи көмөлөһөр, аха. Онтон бандер хастахна жер бағар бәс болуын хас болу. А, хуа би би хуа бэс болуккун надо. Хуа этин час эн манныкынан, короче, хэп бир лайф как этебин да? Короче, маннык каяр. А, эн манныкын надо. Короче, он час бүтэн эрдэҕинэ, час бүтэн эрдэҕинэ киирэҕин, оччоҕуна опытын хим бир бил туохтурна числяйся гынар. Короче, өйдүгүн. Оонньуу да хатаабакка да оннук кыды кайып холобура. Киирдиҥ, например, саҥа час буолуйна били 15 мүнүүтэҕэ били киирэҕин уонна просто турдаххына били били пейдейга ровно эйиэхэ туох кэлэр опыт. Биптаха дьаҥда, Просто биптаха дьаҥда так? Били 10 күҥҥэ ылбытын да, бандер. Ылбытым, ылбытым. А, бо бо оннуктаах дьаҥын оннуккун ааһаҕын. Оччоҕуна эн начаас хайыаххын эп холобура. Били киинэ көрө сылдьаарын иин холобура таххан баран. Ото оонньууга эбэһээт баар буолуохтааххын диэн эппэппин. Именно били пейдей бүтэһигэр биирдэ эрэ опыт бэриллэр. Ол хас мүнүүтэҕэ булар 190 мүнүүтэ. час айы. 190 мүнүүтэ. Именно онно баар буолуоххун наада. Гынан баран ол иннэ эн хим биир 10 мүнүүтэ оонньуохтааххын минимум. Ол аата 10 мүнүүтэ хим биир эрдэттэн киирэ сатыаххын наада. Мин мин иккис күммүн олох хасса да тоҕустан киһээҥи диэн Аа, ото оннук кымаккаан сериал көрө сылдьаарын хайдыаххын эп диэн тэбин ити. Лайфхак. Бу рулетка чахтыбытын булаан олады. Ол аата бараҥҥын эргитэҕин, билиин эргитиэххин сөп. Например. Так, дьээрин око. Урукку бандан мере Урукку бандам хире, урукку бандаларым ити дьыала. А, он он онто кэлин хайдары туохтаалбыттар, ити бандалар Стримҥа хаара. А, сеп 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 тохтар. Тохтар стриммар хаҥарабын диигит да. Чего хайдах буолаалла микрофону? Запустить, перезапустить, перезапустить. Угу. Саҥа нэһилиэбэт. Все, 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 үчүгэй да. Аа, Угу, угу. Ити F10 баттаан баран туох диигин ити? Перезапустить микрофон диигин, оччоҕуна ити үчүгэй буолар, кэлэр. Аа, сөп сөп. Вол хайда турар, 100 подписчиков, а так 9, а, пос... дизлайк поставили, у меня 100 показывает. О, дизлайк, а дизлайк баттылар химми. Ох, ох, ити сахалар дизлайк таваттар, ити хиргыты опять ырпы диэн хуруйаҕын дии. Оччоҕуна били стрим диэтэхтэринэ да хот кылларгар киинлэргэ эмиэ таккаалар. Били били нуччалар киирэн таккаллар. Уонна хахалыы хаҥаралдьарбытын өйдөөбөттөр бу. Өйдүүгүн? Уонна дизлайктааматахха марааллар иин диэбит курдук. Это дизлайк хити туохтуу буолбата дьигинэ. Били просто лайк да дизлайк да иһин биир холобура. Туох эмиэ буолар. Иһин биир главное Ньуга хаара, ньуга хаара. Оччо Смысле, типа смысле? дизлайк диэн киһи көрөрүгэр эрэ диир була. Мгм, Тэһими бидер, короче, лайк да дизлайк да. Главное, ким эрэ тугу эрэ кыммыт буолуон наада диэбит курдук. Гаман просто били стримерге бэйэтин ханаатыгар куһаан буолуон эп типа эбилээбэтэхтэр ин диэбит курдук. А, а так тугу да быһаарбат ин диир. Били төһөннөн элбэх лайк уонна дизлайк бар оччоннон били дьоннор били били стримнэргин булалларыгар били быдан чэпчэки буолар. Һин туохха дьон таккам кэлэр. Били топка таккан кэлэр. Ааха ааха ол иһин били ол иһин били лайкпыт иин уон дизлайкпыт элбэх буоллаҕына холобура ыраазы холобура канал хайдар. Атын нуччалыы буолла гынаман биһиэһин биир син биир дизлайктар баар буоллар хим биир холборун нуччаларын киири киирин тахханнар бу ханнык казактар олороллор индиидилэр дизлайктаама таххан барааллар холобура били сахалыы хаҥара полиһин нуччалы тылгайын көстөххүнэ биирдэр үчүгэй буолуон эп диэбит курдук Оччоҕо хайыннарар буоллаххына нуччалыы үһүөххэ наада. Ааха. А, биһиэхэ оннук пока наадата суох. Биһиэ сахалыы үчүгэй бу. Бэйэбит тылбытынан. Бэйэбит дьоммутугар диэххэ. Удачного стрима. Донат кэллэ. Тохтоо миэхэ тоххоллук. Стас ыппыт. Удачного удачного стрима. Махтал, Стас. Туох эрэ Красавчик. движение оҥорбут киһи контеҥҥа. А, тохто, блин, блин, токуйду олору. Ол движениеҕар сэриилэһэргэр эмиэ улахан причиналаах буолуоххун наада. Тоҕо диэтэххинэ туох баанна аһыахтарын сөп. Үс күҥҥэ, түөрт күҥҥэ, биэс күҥҥэ баанна аһаллар. Хороон нэдиэлэҕэ Тугу Ограблениеҕа хаһыс уровеньтан баралларый? Ограблениеҕа барбаккын эн бандаҕа или мафияҕа баар буолуоххун наада. Уонна онно бандаҕа мафия баар буоллаххына ол онно специально о бу күммүт буота тоҕо үрэйдэ бу. Ол бандаҕа или мафияҕа именно үһүс уровеньҥа именно банда туһугар үһүс уровеньҥа таҕыстахха биирдэ аграбигыныаххын сөп. О, блин! Это бу күн уота жестко тыгар хаатыр бу. А серьезно кэтэн көрсөс. Очкалаах дьэбин эбит. Ачка. Бар бар миха. Ага, солнечный очкалаахпын. Онтукам это бу каккалыһыйдьа. Уонна түүн оонньуур үчүгэй. Оттон в смысле биһиэхэ сырда. Били түүн буолар буолла дии. Ол түүҥҥэр били туох буолар? Били туох диэххэ Ол түүҥҥэр именно именно туох а били күн уотта уох жестко хараҥа ардыыр аны массыынан рүкчөккө көстөр хапкара килбэчиэн Дьонно үчүгэй контент буолуон сөп этэ. Оны аасайда дьонно стрим көрбөттөр буолин. Хайдаххын иккын хыйдьаа. Йока баан да бар бут эбит ол ху өлһин этэбин ди. Хити бонню быраабылатын билээһин уонна якузалга хайыахпыт нэп, киириэхпит нэп. А так бэйэбит организациябытыттан холобура хем бии таккылааппыт ол олоннааҕыллыбат. Син биир ылаллар биһини. Уонна онно киирэн бараммыт оччоҕуна дьонно бызыхааҕайын бараҕан. Бары бииргэ хахалар бызыхааҕайын ыһыддьыһыртахпытын онтукаар туох бу. Оттон именно били туохха бараҥҥын ааһаҕын. Бандаларга элэгэ тиийэҕин били мафияларга. Гама тиийэн бараҥҥын мафия. Аха. Диаз матч диэн холобура драйв. Ата хити туохтарын ютубка көрөөрүн. Барытын быһаараллар. Үөрдиэххэ наада. Мин көрөн мин тэтэрээттээх иин үөрэппитим. Ата ютубунан эрэ буолбакка оттон не стрима быһаарыаҕым. Үчүгэйдик киһилии. Хайдах буоларын. Хорошо. Например, Трек астын мусор. М. Так, ханна бааллар этэ, хаамай айдааннаах дьоннор ханнары баар буолааччылары. Ити пиискэ итини ааһааллым, доктор. Так. Онно, ага. Сахалыһан араайа хаат ити диэки. Админнар иһиннэр жестко сылдьаллар. Көтө сылдьалларын билээппит да, админнар алгыҥҥа. Билэн Баҕар билиин даҕаны истэ дьахтарын эп. Так, короче, заходим вот сюда. Что за мясорубка тут? Потом багажник. Чё за машина? Не нажимай на открыть, слышишь? Пацаны, не довезете до Рокдоллара? А чё, Что, а что, чё что? Ты, а чё ты, а чё ты открыл? А чё ты открыл-то багажник? Чё за машина, говорю? А, подожди, на, на тебе обратно. На Волгу похож, да? Ну. А чё это за машина? Не знаю. А чё, не нравится, кстати? Мне нравится. Я бы такую Сколько, себе сколько взял. она стоит? Ну, она, по-моему, 1060 стоит. Что-то такое. А, 60? прикольно. Ну, она так- такая, знаешь, она, я, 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 я тест-драйв делал, на ФТшный друга брал. У нее почти такая же. Вот. И, но она ездит где-то по 200. По 200. По Ладно, 200 бля, я едет? Вот, это, вот эта машина по 200 едет, да? Да, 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 ФТшная, ФТшная, да. А, ФТшная? А, ясно, да, ясно. она, ну, я говорю, 1060 стоит ФТ, там она обычно, по-моему, стоит 30, что-то такое, еще плюс там 20 тысяч. Ну, без, без тюнинга, по-моему, я на ней ездил там, по-моему. М, У меня Регина, я чисто для этого взял, типа, для рыбалки. Пока- Пока. Где, где, где стоит? Вот это, А? что ли? Да Где не, стоит не, твоя? не, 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 моя дома. А чё Не, вы ну это же тоже... Вот это же А, тоже всё. нормальная тачка. Ну, я не Она же, помню. ги- А вы а, ну она же с гитарой, поэтому. вы Гитара это... Что, что, что? Лосося никто не продает? Не. Я наоборот Чего могу вы броник? купить. А чё вы в брониках ходите? Алекс, Алекс, А, Алекс, слушай, а как тебе э, вот моя машина? Нормальная? ну вот да, она. тут, э, неплохая. Камри, да? Да. А слышишь, а ты чё, контракты выполняешь, да? Я? Ну да, да, контракты выполняешь. Нет, у меня а, для контрактов Sand King, другая машина есть. А чё вы это, ты из одной семьи получаете, да? Да, э, нет, у меня своя собственная организация, как бы. А чё у вас фамилии просто одинаковые, смотрю, думаю. А чё вы в брониках Ну, ходите? Если э, Фибу видят или ЛСПД, то вас... Да, да, знаем, знаем. Плевать мы А чё вы хотели в на брониках? них. Без, без, бессмертные? Бессмертные, да. На, наоборот, наверное. Поэтому брониках ходим. Я понял. Ладно, я пошел рыбачить. Давай. Как потом, потом позвоню таксисту, он приедет, я поеду. А, давай, удачи. Кстати, Бандер, а, ты, э, ты бы тоже сменил имя на Якут, Ну, чтобы, чтобы нас было много, понимаешь, в этом штате, чтобы... Надо сделать так, чтобы мы у всех была фамилия Якут, заходим в, орган... э, а, в мою организацию, например, и э, это моя организация не для контрактов, а просто будем как бы тутить, как, как бы вместе гулять, что-то там и так далее. Хайдах уларыталларый. А? Хайдах уларыталларый. А, э, переименовать тен холбра дьиҥнээх хаччынны. Билине темере төһө буоларын аҕыйах хоккугай бэйэтэ даҕаны. Э, номер лыхтах, тохто тохтор бу ити ити банкомакка темере. Тохто билиэн тем. А, так. Смена внешности, смена, смена имени персонажа. Отут сокой донаттыгын, уонна уларытаҕын. Отут соккой донаттыгын. Ити F10 баттыгын уонна туох диэн киирэн. Тохтора? Магазин диэҥҥэ киирэҕин. Магазин диэҥҥэ. Уонна итиннэ ити туох диэҥҥэ бараҕын? Ити пополнение счета 30 сокковай диигин, например, уон 30 сокковай угаҕын картаҕыттан уонна уонна смена имени диэн ити аан бастакы ити баар ди. Снять бар, оннук маннык диэннэр бааллар. Ну там поймешь. Миэхэ 777 баар дии, белый номер үс үстээх. 777 баар да. Чэпчэки номер. Ото онон ткаан хити хайарый? Атыылаары гынаҕын да, саас. Или хайдах ту. Так, снять деньги со счета. 3-3-3 надо да. Ол тоҕо 3-3-3 надо диигин маарыҥаттан. Ону ол 3-3-3-ни атыылыыр киһи надо. Ону мээнэ ылынна хайаалбаккын бу. Так. Аны квартирабын обустраивай диэххэ надо. Чекалин хайыырыаҕым. 3-3-3 номер бога. Номер бога да. Бэйэҥ номер суох сылдьаҕын да суохан диэн. Ааха. Иккис массыынам тугу оһук номера суох сылдьар. Ити сем сем семҥин оччоҕуна миэхэ биэрий. Атыылаарый дуу, хайаарый дуу? Стас. В смысле личный номер да? Без Стаска баар үһү номер 777. Стаска да. Аа. А блин килбэккин да Стас оонньууга. Аты кэлин да ылыаҕым. Холостой дьиэн бу. Да давай, в гетто погнали. Короче, там ищем беспредельщиков. Если что, выходим. От... Это... Отстреливаемся. И так далее. По ходу дела поймем, что к чему. Что, что? А, у тебя, а, у тебя автомата нету, да? У меня ничего, ничего нету. Блин, ну у меня... Э, у меня калаш вообще-то есть, но, но патронов к нему нету, поэтому... В прошлый раз, кстати, кто-то у меня... Я кому-то этот... винчестер купил, и он почему-то не вернул или что? Короче, багажник этот... Этот, как там был, Влад, что ли? А, не-не, ну... Или, или, или бы я когда был в этом, в КПЗ там отняли, может, походу. Хотя, когда я выходил с КПЗ, у меня был автомат, оказывается. В прошлом стриме этот маски, который ягодка ему же дал. Красный. Парни, парни, а вы голодные, да? Не-не, мне нормально. Мне бы колу или что-нибудь для настроения. А, нет, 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 нет. И слушай, Бандер, а для настроения вообще ничего не надо. А настроение надо, если ты рыбачишь или если ты хочешь танцевать, и все. Она вообще ни на что не влияет. Она у меня постоянно на нуле. Понимаешь? Целую вечность. А, понял, понял. Вообще, вообще она не нужна. Так что забей на это. Это просто как бы... Это просто так для настроения. Если ты, например, лопатой пользуешься... Если у тебя нет настроения, то, то на рыбалке может, короче, сломаться удочка и так далее. А так, если ты не рыбачишь, то... настроение... А, кстати, в новый клуб сейчас поедем. Кстати, кстати, я забыл совсем. Сейчас, минутку. Кырдьык даҕаны, хаҥ кулуубу бэрэбиэркэлэспэтэхпит дии. Якудзалар киэннэрин. Меня оставили диэбит. А! Кстати, который он... Мы же оставили твоего те. А чё он вылез-то? Нет, охтума, охтума, охтума. О, Верхнеколымск, Верхнеколымск. Так, так, так. А где этот, наш чел, короче, Юра где? Юра, Юра. Блин, мы его потеряли, Позвони, походу. Позвони, у тебя же номер есть его. Ну да, могу позвонить, но как он скажет, где он? Ты с Верхнеколымска, да? Я с Верхнеколымска, ага. Да, я там был. Где-то 2 года назад на гастроли. Так, А, помню, помню. Ты приезжал в нашу деревню, я помню, ага. Угу. Так, Юра, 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 Юра. Off track, placing bets, collecting checks, dragging that motherfucking money net onto the А, выключи, выключи, выключи музон. Fuck it, throw it in the flow, conceal it in the ceiling. Park them cars behind my girl house. I tell her she ain't see shit. Nigga, we moving like new apartment units. I'm just doing my thing and hoes. У меня музыки нет, нет такой. У тебя же играет. Да? А чё у меня откуда? А, У тебя музыка играет. Ясно, ясно. Случайно радио включил. А Юра не берет почему-то трубку. Где-то он Сейчас я 2000... ему позвоню. Позвоню ему сейчас. Гребаные ютуберы это из-за музыки банят. Так, хадакым кида, это вторая идти. Что-то Юра молчит. А, Ты мне тоже чатит и тоже он молчит. Давай вместе сходим, потом его заберем. Найдем. Никуда Он говорит, денется. этот, у него залагало, сейчас он перезайдет. А, ясно, ясно. Карту Так, открыл, Яра, говорит, блин. и завис после. Ханга. Сан. О, блин. Во! Сейчас, сейчас посмотрим на новый клуб. Вот он. Нифига себе, смотри. Ориентал. Бабам. Надо еще машину потом починить. Бандер, выходи. Слышно, да? Слышно, ага. Так, где у них вход? А, вот тут, смотри, даже у них... Выход сколько стоит такая? Сколько? Вот, вот такая, да. Ну? Я бэху хочу себе. Это какая бэха была? Я так и не увидел нормально. Дяра, ханкул болтер. Третья, что ли, здесь? А, пока. Блин, ну у них или закрыто. Нет, нет. А, сюда, сюда едь. Вот у них вход. А? Ким хаалалды? А, б- Нормально, да? Я, короче, скоро буду здесь работать. Чё, нормальный клуб, да? Пацаны. Блин, сколько тут ал алкоголя, а? И гребаный компот. Смотри, бля, пиздец много алкоголя, ёпаштыри. Так, саке. Асти. О, бандер, бандер, а, а, ты что выпил? Я же тебе купил саке, а ты... Ладно. Бу киим хаҥата уох буолааллым. А, саке, че уолтар? За вас, саке! А! У, диэн буолар театр. Вот это клуб! Хайна мощный дик. Маннык көрүөххэ маннык. Таң. Якузала клубтар бу. Тоҕо мин атыылаһа дьабын да мантан босхо да иһиэххэ эбитти көрүнэрэ бу. Тоҕо бээбитин доко. Да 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 вот это вот это вот это называется нормальный клуб. Аргылара бөҕө киһи өйдөөх таххыбат эбит мантан. Короче хайдах даҕаны. Бу столиктар аайы барыта аргы. Уу, тоҕо элбэҕэй аргылара. Бу барыта буруо. Колян. Колянчик. Чоккай кулууп эбит. Ой, би Арону московской бириэмэлээхпит иинэбит олар маннык кулууптарга иһин дьиэтиип буолла стримҥа. Аны стримҥа хотя буллахпытына где-то түүн үстэйин стримҥа ханаада. Не бириэмэ ой да тимска. Ханы буолу? Сейфа имбээдэ баар. Управление. Так, управляющайдар манна бааллар эбит. Да, чоккай клуб эбит ноко, дьэ чоккай клуб эбит ноко. Клубтура тылыдьа. А? Тоҕо? Културык. Баше. Идем. Танцы. Сейчас клуб не работает. А билигин ханна үтаал ээ үөһэ дьэрибит. Хайа ким киирдэ да Юра? А бу клуб да мин саҥа мафия арыллыбыт диэн өйдүү сылдьабын японская мафия якудза диэбит курдук. А, уох бу клуб. Короче, якудзалар клубтар хоқ. Били любой любой мафияларга барбыт. Клубтара. А так билигин. Тебя не слышно, не слышно. А, что? Перезагружи микрофон. А? А, все, Вадим Демич. Мафия, Вадим. Жесткие какие-то мафия, Вадим. Бля, Алик, еще отгадать. Прикольно. Он это, бля. Вот, вот, вот где моя машина, нет, а? А, ол атын кини, ол... Өлөрөхтүккэ, что ли? Э, да? Где моя... Туох диэн ты? Там остановлен остоққара. Почему глупо? Дюлстан 9. Рассказывайте 9. Дюлстан, а? Истэбин Коля. Колян, слышу, слышу. Такая иһиллэр даҕан. Ити хайдары буолар буолла дии бүгүн. Бүгүн кэлэн. Обнова говорит, ну хайдах. Да, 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 да. Давай, короче, это, машину починим. Бля, где этот магазин? Хо, аны били маннык тиллер это, ол киинэ. А, Вадима Тугурова мафия буолбут диэбин. Буолана. Ыарахан. Урут, короче, оҕо сылдьаран киинэ устубутум уолаттар. Өлөрөхсүт диэн. Ону короче били бии табаарым кэлэн этэр бу мия. Мин көстүүмнээн олоробун, онно кэлэн этэр. Мин Вадим киһи оруолунан үһүдьэбин, ону этэр бу да. А? А чё ким? Э, э, о, Микеле, на, вот это, Антошка ты, да, чё? Классная жилетка. Да, да, да. А, мин наоборот кэлэбин, биир табаарыспарына Вадим Муроваттан мафия буолбут диигин, оннурак буолан-буолан аай, дьаабыт. Чё, такую хочешь, да? Давай пока что снимем свои жилетки, кстати. А то слишком много людей что-то смотрят. О! Бадимура мафия буолар аа диэн ыарахан. Ну как, нормальный клуб, да? Бандер. А, Юра, а ты как приехал-то? Пешком. С места выхода. А ты кэллиҥ, что ли? А. Сперва в клубе, до клуба добежал, а потом до сюда. А, ну сказал бы или нам позвонил бы. Он думал, что успею в клубе. Давай перестреляемся, короче, нам надо навык, короче, стрельбы Патроны, патроны, улучшить. патроны Нет, мне нет, нет, надо. нет, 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 нет. Я про то, что тут есть этот тир. Тир есть. Там бесплатно. А, Нам надо, короче, повышать свой навык. Мастерство. А то в прошлый раз меня гондон один, короче, просто так расстрелял же. Я же не смог его затащить. Поэтому надо всегда навык держать этот, как бы, в форме надо быть. Тут же эта стрельба не как в CSGO и так далее. Она сложная какая-то. Блин, но как туда попасть-то? Ёпашмат. Так, так, так. А, вот сверху надо было, кстати. Здорово. Заблудился, что ли? Здрасте. Куда тебе надо? Да я вот на такси пытаюсь забраться. А, садись, садись. Вы меня воровать не будете? А, нет, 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 мы не, мы не, мы... Мы не такие, мы законопослушные граждане. Именно Юра, сядь! Поэтому, Юр, Юра, сядь! именно поэтому вы в брониках баллас. Ладно, я поверю. Угу. Доктор, ити Юра мне халаллы да. Это басы такка жеркейте, ха, тар аровна. Доктор, блин, кэлэн А чё он опять? Ну не знаю, почему-то он выходит. Или крашнуло его, наверное. Так, такси вот тут же, да? А, вот оно, да-да-да-да. Спасибо вам большое. Угу, давай, удачи. Удачи. Ой, извини. А Юрий что, опять этот вышел? Он... Он стоит. Он стоит, да? Он стоит. Это Вот. он, он. Да-да-да-да. Юра, ты тут? Юрий, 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 Юрий. Его крашнуло, походу. Сейчас я ему позвоню. Розовый иди. Иди, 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 кивит-то, билбэппин. Только девушка катался на ярко-розовом. Кстати, не видел ни разу розовую БМВ. Да его нет, тачку сменили, походу, или цвет. Ищем его. Стрим, стрим со звездами. Гражданин 10-10, ищем его. 10-10 это кто? А, нет, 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 он уже не гражданин 10-10. А, а Колян. Шучу, просто дорогие вещи от одежды как-то выглядят. Диэбиттэр. Туох этэй да? Юра! Билин киирэн киирэ эмиэ хайал. Харахтаал. Тахан дьарыктана турар. А, кэл киир дьону. Киир, киир, киир миэхэ. Аматты үүрэн кэлиэҕэ. Киир бу турар. Короче, аллараа түһэргэ. Бэйэтэ кэлиэ бу. У нас же стрим идет. Он дьону кэтэһэн олорбат олох түөр баҕай. Бу манна эрэ түһэр бүттэ баары хуоҕа. Стримтэн көрөн би хайыаҕа. Көрө олорор буолу. О, бу маханың. Блин. Во, давай, выходим. И, короче, сейчас а, сюда едь. Подать заявку, тренировка, а, малокарбин. Давай на, на карапин. По... карафин, Боба, как карапин. Карафин. Сам ты карафин. Стрим с фиестой надо, диэбиттэр. Фиеста ньабат. Баша оонньуур индиэни билбэт. А? Э, дуэль, тоҕо маны хайа бакка дьон, мин Y баттахтааппын. Дьээрэ. Хоп! Ити эмиэ сыыһытыылыыбын. Хайда атыылаабаккыный? Э, атын киһи бүттэ. Майк Фрессеттен дии. Төбөтүн хайыттым. Бу манна хайдыахха наада. Самое главное. А то мин ким? Вот он я, вот он я. Прими мой запрос в списке. Да, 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 все принял. Да, да. Э, хаччыга кисэреппит, минус 200 долларов. А! Есть! Бирочкова! А, елка! Дьэ, решаешься? Хоп! Yes! Баар. Давай, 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 давай. Бу манна кэлэммит наар наабыгылыаххына. О, кана, ой, кана. Жестко дата бытта. Тоҕо Хоп. Давай, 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 давай. Е, плюс 360 долларов. Хай, ким ханна А тот? Сегодня поиграть со мной $1000. Поиграть со мной $1000. А еще что? Хай, ким ханна баралла? Бандер! Бандерос! А. Бандер, Бандер, а ты почему это сделал? А ты почему это сделал а, с деньгами? Я же у тебя деньги взял, оказывается. А, Там- Пускай, пускай. Не-не, ну там же бесплатно же можно. Просто так. Давай еще. Мне нужен навык. Так. А, подать заявку. Ставка 0. А, давайте револьвер. Опа. Давай на револьвере. Револьвер. Давай. Давай. Контент «Вечер со звездами». А, Вечер со звездами өр күнүн оонньуохтаах этибит арбадаҕына танкаҕа. А! Ай, ёлка! Нет! Ой, ёлка! О, блин! Ханы уоллердот Чего это? Татара? Сен сабын кичче канады чарилер болаха. Ок таптым ду вокту. Блин! Мэ! Таптым. Была. Хоп! Бәрі қан таста. Ху-ху-ху. Бум! Бум! Есть! Бар! Хопа! А, хаан бар, жестко барда. А, нет! Нет! Хайна! Мэ, бар. Иди, иди, иди. Кытаат, кытаат. Yes! Интэриэһинэй баайбыт хата маннык дуэллэр. Кидиктан Red Dead Redemption оонньооммун хайнарыахпын сөп манныгы стрельбаны. Диктан онну үчүгэй тыллыыр этим. Где-то оннук курдук эбит управлениета. Red Dead онлайны жестко уларыйдаҕа дии билигин. Онлайныгар оонньуохха сөп. Урут сюжеткатын ааспыппыт. Онлайҥҥа тыыннаах дьоннору кытта. Нет! Red, Red Dead'ка үчүгэй дьоннор манна баас жестко тыылаһалы. Айти баарды көрдүн да. Red Dead Redemption быһаарар эбит. Доктор бу киһи көрүөххэ туох заявкалаабай. Револьвер ставка 5000, он нифига. Манна кэлэн хаччы дьигинэ бу манна күшү буоллаххына хаччы бээтин хаайыкка Бу эмиэ 5000 хэриилэһэр. Бу жестко ынырык стрельбалаах дьоннор манна кэлиннэр хаччы бээ хаайаллар инник кыһын. Этэн сөбүлэстэхтэринэ бу икки аҥаар тыһыынчаҕа холура. Паара киирдэрин кытта киирсэн көрүөххэ бу. Э, хайыккара. 0 долларов. Кристабел Тиффани. Бэрбиэккэлээн көрүм эрэ. Бу Кристабел Тиффани диэн киини. Босхо оонньуубут. Хойно. Бам! Red Dead Redemption! Биирдэ таппыппыт. Есть. Ай, киртең олохтоохпут. А, таптыбыт жестко. Ай, ёкат. Тоҕо да? Вообще ол эбитэ. Кылар мында. Ай, не сүйрүк. Близнеге келерди хаатыр. Көрө. Ай, ёкка. Папа, атын дьоннор русскайдар эбит накожа. Хок, кана, кити. Күүрэн кэлэ турар баарса. А биэм иккигэ алабыт да, түптү басты. Түптү көһөк Будет тебе ближний бой, Дима? Ах, это ваганы вот. Эй, митоптат. Чем ты стоишь в прицеле, типа, для чего? Нет, я понял, где сейчас. Да, жестко его ловит. Жестко его ловит, жестко его ловит. Да, да. Чары, сахит, давай еще раз. Налево, конечно, Подать заявку. А, Мушкет тем барды, тугуйда. Мушкет на хайын көрі қара. Нет, там самый... Давай на мушкете, давай. А, принимай бандер. Ага. Нету же, нету. Нету что ли? А чё так? Нету. Сейчас. Показывает. Но у меня показывает Зохан Якут 0 долларов. Что-то там. Мушкет. Угу. А. Это мушкет, да? О, кайна, муш, кайна, крутой пету. Ая! Пидорас тут. Хайка! Yine vurdu hep tadı. Ай, ёка! Тамма, тамма. Yes! Мушкетынан ничего тахата. Мушкетик. Ай, ёка, хаттаппадым да. Патриот диэн курдук да. Ай! Ай, кыдын да Бум! Да блин, миска. Ап! Ара, көрдің да? Мә! О, қана. Фу! Так, блин, билетер өтеріп. Ата уптар ете. Тем кровынан бәдді қаддар. А тап икини миин. Көр олағым арыр барды. Давайте, мен барса қандай да онди. Кирден стадия күдік, зул но поход кыл хиджи. Көрі ол. Олин киһәдан таппат. Давай, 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 давай. Нет! Тоник таппады да. А пока өлөрдө бітті. Японская мафия нормальная? Или хуйня? Бандер, бандер. А, Бандер. Слышно меня, да? Так. Ты бар Чем мафия кире бар онна. Мафия бітіп кире құтық надо. Тут, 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 тут. Так, короче, қайыққа мафия өте керек бітін надо бер. Слушай, бандер, бандер. А, мне надо... Короче, сейчас я уже по своим делам сейчас я ухожу. Слышно меня, да? Меня слышно, нет? Мира Дарову. Боню. Лёха, Лёха. Так, иһиллибэппин да? О! Так, хады на мне. Все слышно тебе? Слышно, нет? Нет, да? Лёха, Лёха. Ага, чэ. Бардыбыт. Ле таханнары быраҕан биэрэр ханнабын. Тоҕо иһиллээппин да? Туха, парковка. Любой. Угу. Так, парковкаҕа ямар. Э, тохто, иһиллибэт буоллахпына мин хата мафия киирэр сылдьабын. Хата оҥоруохпут туохпут. Э, бу парковка явно место суох буолуо. Бу манна дьон бириэх, үчүгэй парковка. А то ранга куруук место суох. Онлайн уже баалла, 1909 онлайндаахпыт. Садись, дев... Э, хаҥарбат, хаҥарбат этим La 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 lam ba la pa la lam. Да, Володя. Вечер со звездами диэн рубрика баар буолар. Ол онно оонньугун да? Туохха? Туохха этэй? Оонньуум көтө аалла. Хатах буолаалла да буна. Стримим баар да оттон. Эмиэ көтө аалла дуу. Пахай. Чэ, оонньуубут көтө аалла. Знак быһыылаах этиата. Короче, туох диэн буолла? Туох диэн этэй? Знак быһыылаах ити аата оонньугун араар наһаа өр стримнаама диэтилэр ити аата утуй диэтилэр быһыылаах онон чэ хайыахпытый чэ оонньуубут арахса аалла судьба сигнал хассын эбиэккэн э хассын танкаҕа челлендж стрим буолуохтаах ону эбиэт кэнниттэн баҕар туохтуохпут дьиэни обстановка стримин оҥоруохха сөп Если интересно, если нет, то стрима того хайахпыт. Ча, инньэ гынан үчүгэй баатык барыгытыгар этэҥҥэ буолуохтун, минньигэс түүллэри. До следующей встречи. Пока.